Tuni tarik 19 lha, lha 7, kum 2025. Kachenna Tuinom khopi muna hin kachapa Thanglenngam exam lolhinna kipana maicham kin gon kaneina ahin. Kei kipa bangin tuna cha ho insung mi u le nao aja pha jouse akipah nai le kakipana chungchona kakipah son son in adeh deh in tunin. Tucha becha hon jong janin jong kontho tah in social work ho abol uvin. Tujingkal in jong matah in seisei jong angaipon toh ding tham ding ho. Phatah tah in vaihom ho kabepa jong athem lheh jengin. Kei le apa hi ka ol in, katu kabe ho, ka insung mi ho, eingailu uvin. Amaho phelna jal hin keini hi ka ol in na. Kakipana eikipapi lheh jeng uvin le kei jong kakipah lheh jeng. Achung cheh uva hin kipa thu kasei in. Keini hi kin jong kanei kha hon pon na. Pathen lungsetna jal in khatvei toto kin kanei hon le. Pathen loupina dinga kavangphatna pentah khat Pathen lungsetna kachanna. Vangpha kakisahna khat le kakipana khat hi. Kaseidoh nom chu. Kin ho kitup tahtah a, eiseipeh ho hi kagel le. Ka insung mi ho le katu kabe ho chunga hin kakipana asangin tunin jong. An hon ho ahin, cha-om ho ahin, sabol ho ahin. Keiho kitho masangin ahung kikim soh kei uvin thanom tah a pan eilahpeh jeh uvin. Kakipana a, eihung kipapi soh kei uva, keini sang sanga kipah jo a um jeh uvin, achung cheh uva hin kakipah in amaho jal in Pathen kathangvah e. Chule kanao Lilin jong, midang koma hi camera kap mai ta min akou le asang asang alah hin tunia hi kei aninu hi mandei tabanga lungsetna na ama jong. Camera coverage eihung bolpeh ho hi kagel a, achunga kakipah behseh na ama jal in jong Pathen kathangvah in. Chule tuni camera kila hi kei insunga jong kin loupi tah, kin kiti ho hi, alen hile aneo le umkha behseh lou hin Pathen jal a tu chunga hi. Keiho thip vang cheh vang hilou, Ngamboi in service khat ahin jihdoh jeh ahi. Hiche camera jong hi, neiman ngaman hilou, insunga kin kipana kin masapen ahi jeh ahi. Mi model ding mong mong a, kagel le, hiche ahi, naovin jong, Lilin in jong, eihin kithopi a, ahi, mandei tabang man lhomcha a, kithopina tabang a, eilahpeh ahi ti chu, khonung chan geiya um ding, mang thei lou ding, kadeisah jeh ahi, kalah ahi bouve. houbung secretary, vahchoi lasahna mipi, houbung la number 4 anoiya chun aumin. Phat patna tao ding, ME chairman hintin, lemna thusei, Pa Lukugin insung bepa, houlimna, kin neite, tuni kin neite phat hintin, vahchoi lasahna, nungah ngainu, houlimna, gollhang Thanglenngam tunia lolhinna neipa hintin, ama hung kichai chai le maicham semna Nu Nemjavei, tuni lolhinna neipa anu, tilkhouna le vangphongpehna, Reverend Jamkhohao Gambih Pastor pa hintin, houlimna, Pu Thangjang, Khotol Inpipu, Pute phat, Pu Thongkaiyin phat aman ding ahin, houbungte phat hintin, phat ong, phat ong hi hung chomkhat hung kihong intin, sotpeh lou, minute 5 5, 10 10 ti ho hung hintin, vahchoi lasahna, Nu Veipha, kipa thuseina, Pa Tinsei, Apalen, vahchoi lasah khomna, houbung la number 28, thangvahna le ankong taona, Upa Kaimang ECA, hiche chu tuni kimanchahna diu ahin, ahung nailou ho jouse jong hung jing intin, iphat nu, ikipat theina ding uvin, vahchoi la number 4 chu dingkhom in, hiche chu ana sao hitin, isah chai chai uleh, ME chairman pan, phat patna taona ahin man pai ding, sung hiti e. Loupina le vahchoina adima kikhel lou hing ding ka Pau ka Pathen u. Tuni khophatna, tuni dan tah a Ngamboi in tahsa lolhinna ana neina jal a, maicham sem ding tia program, insung mite hin, deacon board ho hin, atu abe ho hin, ana gon ho. Tu phat tah a boina imacha umlou hel a, pan thei ta dinga, na kithopina ka chan jal uvin, ka chung uva na phatna ho jal in, Hallelujah tin na min theng ka thangvah uvin na kom kipa thu kan lhun uvin ahi. Tu phat tah a hiche program ka man na ding uva, ka program ho hi keima ho kahi, lolhing tah a ka man jou theina ding uva, nangman ka phat u hi bul a pat a jou chan a na lhagao a ka mao hung pui dingin, na panpina ngaichan, hicheng a chu athisan a eilhat doh uva, Nazareth Jesu min a na henga kahin thum u ahi. Amen. Chairman pa chunga kipa thusei uvin. Abana hin lemna thusei Pa Lhukugin insung bepa ama phat kahin pe e. Tuni kipa um tah, insunga Gollhang James Thanglenngam in lolhinna kipa maicham imusah u, Pau Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chule tuni kin a hung sopi nunau mun chom chom a, aphat mantam tah dalha a, chulai mun a kin lolhin theina dinga hung ho jouse, nabonchauvin Jesu Christa minin kalemnau salam kahin bol e. Hichu keima tunia lemna thusei a kasei thei chan hichan chu dante, kakipah e. Tuin houlimna kin neite amaho in phat ahin lah diu ahin, kin neite phat hung kichai chai le, Vahchoi lasahna, nungah ngainu ama hung lhun nailou jeh in, nuvei pha. Houlimna kineite kin kichai chai a, phat hin kilo dingin, gotsa-na um dingin, hetsahna kahin nei in, tuin in neite phat lo dingin kahin kou ve. Tuta hi program kisem lona hi, insung mite, kin neite phatna hi, kei kahi, kang din doh ahi. Ken kan sei ding hi, alhangpi a hi, tuni nikho hi, kipana nikho ahi, ahinla, kipa thusei ding jong program a hi, min chung ahi, lemna thusei jong min chung ahi, ken, hilang ho chu, akipah san ni gel jeng uvin lang, kipa thusei ding jong, program a min chung ahi tai a chu, kipana lang chu, ajo le akipah lou ni sah uvin ati. Ahivanga chu, kakipa dungjui in hin sei leng, kipa thusei ding ho hin. Sei ding, amaho sei ding hi, atamjo hi kan sei chai ding ahi. Takin kan sei nom pen hi, tuni kin kibol lona pen hi. Kei hi chapa tamtah jong kanei. Pathen phattheibohna. Chapa khat bou kanei ahin. Thusei jong hi amasan, ikum hi hen behseh kihilou vangin dammona jal hin. Diabetes nei kahi jeh hin, kalung kaha gel thima ahilou le, thusei hi ipi ham, lung hi kaha gel jongle, kadang lang hi ago lele in, thu kasei le, amona kahatu khat aboina kahin, thu jong ahina mang tah in kasei doh jou pon. Hiche hi ahung kalsong, insung mi, sah le lhanga gol le pai, nu le pa te hon hethem diuva chu masa, kan tahlah masa hin tin. Tusung kin kibol lona hi, kasei ma banga chu kin chapa jong adang kanei pon, Thanglenngam hi Pathen phattheibohna chapa khat bou kanei ahin. Ahile ama hi aneo a panin, eiho hi gal atol jeh in 92, 93 boi chun kachennau Ukhrul district sung Maokot a hin acheng kai. Ahile boi le hahsatna, ahilou le gal atol thu ahung kithen, ahung phatna hi. Hilang hin kium le chate hi ahina bang tah a themjilna, chule education line a hi, ima kison jou lou ding, kihahsa lheh jongle, amun kilem lah hin kim le ti chu, kagel in, ipi hijongle, ipenna gam hijongle, boina hahsatna, gal atol jeh chun, Maokot kan dalha uvin. Lamka, Churachandpur district hi kahung lhung uvin. Ahivang hin, ahung kilhun panpan le, Lamka boina ilet bei kit uvin. Ahile, Lamka hi kum khat ham, school kikaisah ahin. Akum khat kai panpan chu kai lhung lou lai in June na hi boi ahung kipat le, kai lhung thei talou. Ahile lang ahung boi kit phat na chu phai lang ahin. Kache kit uvin, phai a Haokip veng a kapansa uvin, in bahar a kakilah uvin. Tachep kona Baby Seikam School kiti khat in um. Tua chun kasim, kakaisah in admit kabol. Kum ni ham hi kachun akai uvin ahile. Ilang tuang lou phat in langa kahung le hung kit uvin. Lamka langa hin kahung khosa kit uvin. Chun lekha kahin simsah. Ban ban ahung chal in class 6 ahin sim kum a hi JNV Navodaya hi, test ahung kihon phat in kachun test kai ni bolsah in ahile. Pathen lungset in ama, tua chun ahung lolhing in, 6 a pat a hi JNV a hi hung um ahin, JNV a hi 12 chan ahung um in, 12 achai chai, 12 ahin chai chai a hi kei hin, Ngam koma hi, ipi ipi le tai 12 na chai tan. Abana hi, alam ka mama hin, sim tan. Kati le, kati no, lona pen chu, hahsa genthei ti a chu. Aphat dungjuia, boi dungjuia chu Lamka um leu chun, school a mopo ho, teacher ho, oi ho te a, phat phat le, kimuto thei, kihou thei akihi in, inung ihahsatna iboina jong kisei thei in. Gamdang a hung um le chun, chat chat tilou a chu, koima lungset kichang jou lou ding ahi. Hung kijou lal le, kiboi khan te kati le. Ngam hin. Chapang chai vang chun, he pa, chulanga um leng lekha kasim doh lou, ati phat na chu. Lamka lang pao pi da ham. Kol mahajon ho, hoi kihoupi ahile. Thi le thi, dam le dam ti khat, amang kei ven na. Ti ang ti chu. Ahile, thi le thi, dam le dam ti dan na hi. Ahile, ipi, ahi ba kilo da ham. Upai gel tau te kati le. Ama joh hin. La nen kila in. Ho ti ke su ho Shillong lang hiti chun. A contact in a kihoupi u le. Ho ti ke su ho te hin ang kihou mat vin. Amahon ipi ipi jong le. Hung in kihon. Ipi, school mai, ipi jong le kihon na boipi na ve. Kitho hom hom nau te an ti phat na. Ahile ti ding ahi. Kan gu mai ta. Ahivang a chu dip cha tan tan dip thei u va hi lung kigel gel ko mai. Iti khat le. Sum le pai ang boi in. Aphat louvin. Ang kile ta dam ti ho hi, lunggel ni kinei ding ahi. Apa khat ni chun, hiti chu, dipchatna, ahilou le, lungkhamna hi kinei ding ahi. Pathen lungset ang chau chau le mane, ama jong hi. Chapang chai vang chun, anu pa hilna ngai in, them lou le mol tah a, chang khat chang ni, Pathen thu toh kitoh a, kitoh a, ini kihilna ho hi angai in. Hiti chun angum, angum in le, alampi chu Pathen in, aban ban an gonpi in, ahile, alhun til a hi bahal a um ahi. Chomkhat jou hin, mi hong kihetpi pi phat in, adeh da, ta, Salbung a Ripi Haokip kiti hi mi officer lentah ahin, hesoh kei deu hi. Amaho toh kihet phat in, amaho hin ajang ang pansan, mi lungset ang changin, ahile, chomkhat ni, BA chai in, MA sim ding ahi. Tulai kimin gon ho hi kihon. Amin in akisei jong le, athai ang kihet talou. TISS ati khat, TISS kiti khat na hi, exam an bol ang lolhing in. Hiche chu adan hi company in sponsor lai tiam khat hi ding ahi. Chua chun ang um in ahile. Hiche am sung hin jong themkhat kimanchahna, themthem chu kithot jong le. Sangtah a boina, ahilou le, lunggimna ho chu, themkhat, ang hoi hai ding. Hiti chun mi ho, lungsetna noiya chun hiti chun MA an chai in, ahile, aban ban ang chal chal in tu chan in, ang um in, ahile, tu lang hin, MA an chaina jong hi, kum phabep pi chai tan. Mi na chu niam jong kiniam thim lou ahi tan tu langa. Exam abol bol jing in, exam jong chu tamtah ahivanga chu keihon kihe jou talou. I houpi le, exam kabol, exam kanei, exam a kache ding ahi, exam kabol ding ahi, date hijat le, iti lha le chun, ati ti kom in ahile. An bol le, kei hin, kei sangin jong anu hin, adong dingin, ipi ham nabol pen chu, nalolhin in nam, iti nam ti chu, kei houpi dingin ahile. Ama hin, ahi cha sei kit le, hilanga chu, akei le anu hi, ajou le, alunghan boi khante, lungneo khante, lunggim khante tahi, ama jong hin taho an ji sese. Ahi tahi hung che che le kum phabep hiang ti ta. Pu langa hi, a so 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 lang, a mu le mun te mu lou le hai tan te kan ti ai tan. Pu langa hi, keima le keima kilhepna dinga chu, a ti, a mu jong le, a vang a mu lou jong le, Pathen phatsah lou hi tan te. Ima kiha sei la tan te ta hi, kigel la thim kai tan. Ahile, tu ka kinep lou pat ta hi, iti hi lolhinna nei. Ka gel le, Pathen lunggel le, mihem lunggel, a kibah lou dan hi. Pastor Evangelist hon in hil uva Pathen thu toh, kitoh in hil ho. Pathen lunggel le, mihem lunggel, tai na seipeh ho, hi tun ka gel gel le. Kan geldoh in ahile. Hiche hi, ipi jong le, hichan geiya. Pathen koma jong taona in kimang dinga, aphat seh le, taona kilhut dinga, nangman pha nasah kei vang chun, ka tao seh jong le vang chun. Deitum service jong hi, tohmun jong hi, ka lhen tum am pon. Pathen koma, ama, asimpa, ajilpan, athepna le ahetna toh kitoh a, adungjuiya nangman, toh dinga pha nasah penpen khat a phatthei hin boh ti joh ahi. Request ka bol in Pathen koma. Hiche mong mong hi pen jong ka ti. Ahile, ka kinep lou lai tai cheng man. Oh, Pathen in avet vetna, athepna toh, achihna toh, ahetna toh kitoh ahi. Anpi hitante ti chu ka gel ahile. Pathen mi lungset dan le mi ngailut dan hi. Athah ben kan geldoh nai le. Hi, tuna hi. Eima kiloupi sahna ding jong hilou. Pathen loupina le Pathen thangvahna dingin maicham khat sem u tin taote ta hi. Anu toh kang kihou hana. Ei nei le neilou thu umlou. Pathen min loupi phondohna ding le dopsangna ding joh in maicham chu gong le man. Pathen in alampi pi in gong in tin. Pathen lunglhaina chu bol phot phot taote ta hi, kang kihou ha a nai ti kan don an le tuni. Ani kho le, aphat ta, jong in hung kit tauvin, tabanga. Hung kalsong jouse hi, ngailutna jal ahi chun. Kipana jong pe dau tin, lungdam. Lungdam, aum lheh jeng e ti chu kan seidoh nom hi. Ajou le kipa thuseina, in nei ding hon kipa thu. Bolsat in seina vin tin, keiman chomcha akibol lona le, kachapa ahinkho thusim themkhat, mipa hina lou, aman jong hin seina tin, themkhat chu, kalunggel, kalunggon, kakinepna, kakinepna lou ho chu themkhat kan seidoh in tin, seithem jong kaipon ama, Pathen lungsetna ho jal a hi, kadindoh ham ham hi kei hi, Mi hetna jong thusei theilou, kammol, leimol, mi lunglhom, khankho helou jong, kahin ikiti thou ahi min jong. Kei jong, kakipah thou vin na, kahina hi chun, kama dih pon, tuna jong hi, koi tabang um khat le, nal jal a na, asei ding ahung ho jong, lunglhai sel a nam diu hi, kasei hi, item khat gel leu chun. Ang ang ngai mo ding hi lai vang a, keima hina mong mong ahi ti chu, i hetthempi diu va. Avel a kan sei hin tin keiman chomcha, kin neipa hina thum dan kan sei chu. Chomlam tah kan sei hin lang le. Nangma kasei khel, kasei nung ho jouse chu, alhingsel in neigelpeh uvin lang. Keima phat hiche chu tante. Abana anu in, asei nom am jong ahin sei tin maicham jong hin sei. Kipah lheh jengin tuni nikho hi. Kakipah behseh jeh hin houlim theilou kahi vangin, houlim bol khalou, houlim bol themlou tah kahi vangin, seilou ding kanom poi. Kakipah val in ahile, kakipana ho hi, ahina banga kaseidoh joulou ding. Kalungthim a sei ding tamtah um ho jong hi kan kiseidoh joulou ding ahi. Kei mong mong chu kahung din le kalungkin loi loi in tin min thu ho hi anga lal ding. Dan khun kagel jin, kasei loi loi jin, ngah kah khu kangah lal vang ve jin, api pha pha khu kasei jin, katou jin. Tuni chu sit le pha le seithei hing ting, seimo jong leng. Kipana jal a maicham kin khat kahin gon hon ahi jeh hin, bou lhang lhung jong le angaidan in eitheppi uvin lang. Ken jong kalunggel ho hi, Neokhat Pathen eilungsetna ho le, ipi jeh a maicham hi kasem khoh khoh ham ti ho hi kasei nom in. Amasa penpen in tuni nikho Ngamboi lolhinna chunga kipa maicham kahin gonna ahin. Ka u ka nao, ka sopi ka sanggam chule keiho Tuinom khopi a SAC kakiphutdoh uvin VLF member ho jong deisah tah in kakouvin. Kei group ma jao ho, SL group ho jong kakouvin. Alam alam a gol le pai, sopi u le nao ho kakouvin, Ngamboi loi ho ahin, keini loi ho ahin. Ngailut tah a, jo kham kham a kakou ho hi, kipah tah a, amai u kamu hi kagel le, kakipana chung chun chun a kakipana asang dehset in, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei masa in, nachung cheh uva nangho jal in Pathen kathangvah nahi. Tuni hi ken kasei nom chu Ngamboi hi aneo lai hi ho hin koimachan hiti hi phante ati lou hi, Maokot langa peng ahin ama hi. Aneo lai a hi abeiset dan dan chu akah ni le kikap ma akah ni le kinui ahin. Ahile, lam jong tama jot talou kum ni kum thum hi lam jot louva um, alangkhat hi len a, akeng langkhat hi neo ahin. Abeiset dan chu hiti hi phante ti jong ken kana ginchat lou. Abang le, ipi ham kinem lou khop jeh a hi kium ahin. Ahin Pathen lungset in, katepi le katepu hin eikhohsah mama jing jiuvin. Atute adammo jongle sum le pai ahin pudoh ji hon in doctor athem them koma hin eisol ji hon in kapui le hon in ahile. Pathen lungset chun phat chomkhat chu akikhel thei tapon, ipi jongle jo, thi jongle, ipi ham, adam jongle, athi jongle, kisih louna dingin, Ukhrul a hin pui hite kati hon in, Ukhrul a kapui hon le, Pathen lungset in anatna ho chu ilou thei in, lou thum seh seh, eihut lou toh, vitamin toh, ipi ham, kijutna lou khat na, akeng, alangkhat lam ajot thei lou jeh chu akeng malis bolna ding khat chang thum seh seh chu eipe hon in. Athi ding sa tuni a nu le pa kipana, chule u le nao sopi sanggam kipana, boldoh thei a Pathen in ahin pui hi kagel le. Pathen hi aloupi mama jing in, Pathen phatna ho hi kei ding simsen ahipon. Hijeh chun tuni a jong hi adeh deh a, Ngamboi hi, apan jong ahin sei nan, neilou, ngalou te, saving neilou te, jingkah nilhah a, mi lama nikho tha ikona anchang sel khat sel ni imu le nilhah a jingkah kine te chun gam chu Gam chom a chate hung um ding kiti chu kagel le kalungmang jal ahi e. Ahivangin, Pathen lungset in ama jong hi chapang ahivangin, insung genthei hahsat chu ahi mama jeng in, sum le pai jong hi ahina bang in kathot jou jeng poi. Ama jong hi agentheina ahesohna tamtah um ding ahi. Ahivangin sum le pai kaboi e, kahahsa e, neithot thei hon lou hi, ipi dia neithot hon lou ham ti ho achang ajing pon ama jong hi sum le pai jong kathot jat jat ho hi lungheisen in akimang tan keini jong. An jou khat le. Kinei hi jong le, ita chu ka pu ha. Mi otcha khan te kati hon e. Nei kham kham chu ama hi kagel khoh hon e. Ahile Pathen lungset in, BA, MA ahin kichai in tunin service ahin kijih doh in. Service hi mi jouse in, mi tamtah in service anei in. Ajat jat in thupi tah a lom jong aum in, ajat jat na lom lou jong aum in. Tunia keini in, lop ding maicham sempeh ding kati hi. Ipi ti seidam, eima kiloupisahna le kiminthanna ding hilouvin. Abul abal a pansa genthei hesoh tah hinkho hung kimang a Pathen in eipui dan ho le eilungsetna ho jouse hi kahin gel a hile, aban ban a kasim a hile, simsen hilou. Ajo le Ngamboi hi insung hi lekha them lou te, anjo va apan an sei hi lama ba kam mol nei mol te, lungthim lhasam, hetna lhasam te, akihi jeh hin kei hin chapang ho hi hitabang in kihahsa jong le, mi khat asoh tete na ding hi kaha gel khoh in, ajeh chu kei jong, keima in jong imacha akibol thei lou jeh a chu, taona tilou chu imacha kibol thei lou hin Pathen kachapa hi, tun kei le apan imacha hi, hitin insung hi molbet bon in muthim tabang in kivaipoh jong le veng, nangin pha nasah le mi khat le, nacha deitah hi pah bang in hin pahsah in lang, anu le apa jong kakipana, nang kathangvah thei hon na ding ti hi kana taona khat ahi in. Ahi bana hin, Ngamboi hi, kasei bang in hiti chun taona hi ana kimang jing in ahile, Pathen jal in aban ban ahin kisei, ahin kisei, ahin kisei in tuni nikho ngai jin jong, lolhinna ho hi akimu thei kit tan ahile, hiche jong hi maicham sem lou thei a kigel lou kahi in. Chule, adammo, maicham kahin semna hon hi ipi jeh ham, ajeh chu neocha hin sei inge kati. Pathen in eilungset dan hon hon le eingailut hon dan chu ipi ti ham, sum le pai hahsa lheh hon lang kiboi lheh jongle chapa gamchom a um a, ju le sa ane in khamna thei abol jing ahi ti akati e ti thu kija a lungkham a eikoi kaum lou lele jeh a jong hi kei vangpha kisang a Pathen lungsetna chang mama kisa kahi in. Amite banga chu chapa thum le li nei jong kihi lou jeh chun khat sunsun kinei hi, huimut ding jong phal lou tabanga hi kium ahin. Ahivanga chu in imacha kibolpeh thei lou, mingol tabang. Anu le apa chu akihoi dan dan chu lekha jong chu, eima them lou ching lou akihi toh kotna chu lekha kisimsah jong chu hoilai toh suhbeh ding ham, ipi line a chu kison ding ham na. Ipi kitohsah ding ham, ipi chu kidoisah ding ham ti jong kihil thei lou. Mi chate ho, mi naote hon lekha asim a, sim a, sim popo le, ipi ham khat ahin boldoh thei ji ve ti a khun a lekha hi ana kimoh simsah jeng ahi in. Boi, hiche nasim ding, tuition nalah ding, coaching nahiti bolpeh, nahiti lah ding ti ho jong kisei kha lou, coaching jong kilahpeh jou lou khop jem jem ahi. Hinkho ana kimang ahi in, ahinlah kei kana tao jeh in, Pathen, nangin tha le jung neipeh a, khut le keng neipeh a, khojah theina, mitmu theina, elbai mitsona konga neikoi lou ahi in. Ken kabol thei chan chu, kapanna thei chan a kei pang ding, kei pan thei louna, thepna chihna lampanga nang hung pang o Pathen ti hi, sotna aneo lai a patna kana taona ahi in. Ajeh a apan asei bang chun, tu langa hi taona jong kana ihet behseh, kan lhasam lheh jeng tan. Aneo lai som le BA, FA ho ahin sim lai dang dunga chu, sun ni lam keke le hin sun ni jouse thip nung le hin insunga hi, ka le mao puma hi chapa dinga hi kana tao, tao jing ji. Achei cheina hi, iti ham a lha kalse hi, apan ahin sei hi, nama exam ho jong hi, abol bol jing in, neocha hi ahung lhasam jep jep jin ahile, kei jong hi, kagel le. Achei cheina a exam abol lai tah a hi, KSO president ho hi, ahin poh kit na le, kei hi kalungthim a hi, kakinep lou. Ahitan, o, ken service kathum thum vanga hi Pathen in apeh ding hi lam chom khat joh ahi dem, ti ho hi kagel in, service dingin jong katao tapon. O Pakai nangin, keiho insung hi namu soh kei hin, keiho adinga pha ding ahoi ding joh chu nangin nahe, ken officer thum jong leng, service dei ing kating dei hih jong leng, nangin pha nasah le keiho dinga pha nasah penpen chu neigonpeh uvin ti hi kana taovin, ahi chun, lungmong tah hin kaum tan ahile. Kipa umtah in hiche hi ahin kijih doh in, ahin kijih doh in a chu adang jong kalunga aum, ahung kilang masapen hi in. Nute ho jong hi taona hi Kum seh le Jacob taona mol a kache jing uva, chate service neina dinga katao jing u ahin, chuho jong chu Pathen in eilolhit peh uve ti hi kageldoh masapen in. Chule houbung mi jong atah jouse le chate a dinga kitao ahi dan ho chu aban ban in kageldoh in. KSO president a apon hi ken jong aboi hi kahe thouvin, lekha jong asim man lou. Chule boi boi jing, exam abol ji vanga hi lekha asim man lou chu kahe mama in. Ahivanga Pa Pathen thu thu hi mai hen o, kei kihahsah lal tapong kati tahi, ka um ahi in kei le pa hi. Ahile, Bible in amasatah in agam le chonphatna hol masa uvin, chuteng hicheng jouse chu nakipeh uve ding ahi ti bangin Ngamboi jong mi genthei ho le hahsa ho dinga pan hala a an la a, lekha sim sang, sim lou, sim man lou jen jen a, sun le jan a mi dinga ahung lhai a, atha, alung, athisan geiya an tudoh phat chun, lekha asim man lou vangin exam hi an kijih doh na le, ken kagel da chu, O Pathen, tulai tah hi katao lou vanga hi, masanga suni lunglum a Pathen kabotna kana kana ho, aneo a pansa Pathen khutna kana koi ho chu, Pathen in eigeldoh peh a, tunia ama thilpha bol ho jong hi Pathen in an hetphetna hi lekha asim man lou vanga hi, ajih ding, exam a hung ding chet chet ho toh chun, a question ho hi, answer ho hi, ana hetsa ho hi, kitoh chet chet na hung kha a, Pathen hi aphat dan hi mi hi hita hen ati le hiti ahi bou ve ti khat chu kagel in, kagel le kakipah dan ajeh chu kipah lou thei kihi lou. Tuni jong hi gel leu chun, koi tabang khat chun eikipapi mai thei, koi tabang khat chu ta chi ho them aha, amani ima ban hi hon louva, achan hichen bol ho kipapi um thei dan ti jong idimset diu kimkhat chun, o, abol bol hiti lom lom a, kabol ngai lou pi chu me ti jong um mai thei. Ken kagel dan a hi, itabang hijongle tuni hi, kei nei le neilou thu umlou, u le nao sopi sanggam, gol le pai ho, sapkhom a Pathen phatna ho hi sim ding, maicham sim ding, kipa maicham hi lui teitei ding ti hi kalungthim a kagel peh, kagel ahi. Ajeh chu keiu dinga hi, mi dinga hi neocha hi hijongle keiu dinga hi alet dan hi seijou hoi hilou ahi. Ipi jeh inem itile keiu chu, kapute, kapu kapa khanga service jihdoh kiti hi tuni chan geiya ka insunga umna, ka insunga hi umlou lai ahi. Hijeh chun kei le apa mi molpen hi hon jong na, keini laigil a kona hung kijildoh ichapa khat chun service ahin jihdoh chu mi dingin aneo alet chu boipi jongle keinin alet aneo kaboipi poi. Keini dinga chu masanga, keini dinga chu alet dan dan chu atepi ding umlouvin kagelin. Ahia hi kan kote koma kaseiyin, Ngamboi te pa cha koma. Anjo teng le Pathen in phattheina eipe a, sap le liang le lentah hung hijongle chun, chuchu, chuchu mai tai. Chusanga chu tuna najihdoh masat pen hi len jo nalai ahi, chi hi. Kiphat lam jong kiphat lam pote, chia hi Pathen thangvahna le maicham semna khat hi inei tei diu apha e tia chu kasei le amani jong pha ahinsa a, tuna hi maicham hung kisemdoh ahin, kagel a hile kakipah lheh jengin, insunga hi kipana mong mong hitobang, kipana mong mong, lolhinna mong mong hi nei a kinei khalou ahi jeh chun kei jong, u le nao tu chu hi kahet thei chan kakou ahin, kahet kha, kana het khel hon um kha le chu la kahepon, het thei chan u le nao kou thei chan hi kakouvin. Hijeh chun tuni a hi maicham u le nao kakouna ho, gol le pai kakou ho jouse, tuni maicham a lhadia kakou ho jouse jong hi akipah thei lheh jeng uvin. Keini sang sangin eikipapi uvin ahile, kagel a hile keini imacha hilou ve. Mi thu, mi lung jong toh jou lou, keini jeng jong kikhou kha jou lou dih dih a hin khomang mi lhasam tah, nao a kona min hijat in eikipapi, eithanoppi hi kagel a hile, chu jong hi Pathen lungset kachanna khat ahi ti kageldoh kit in. Keini dinga hi tuni chana hi Pathen thangvahna ding ngen chang, phatthei simna ding ngen chang hi simsen lou um ahi. Hiti bangin tuni a hi mi dingin imacha hi hih jongle, khat le ni in aita chu hung sei ji chu, chibai hung bol ji kipa um e, nang na vangpha e, service neocha hi jongle na chapa nan kijih doh hi ka kipapi e, na vangpha e ti. Ka lungthim nom mo, keipi dinga neocha hi jongle ipi pi um ham. Nikhat na chu ka sei ta chu. Ipi dinga neo ve na tiu ham? Keiho dinga len bal mong mong Pathen in len tah eipeh. Ka chan dinga lom lou khop Pathen in eipeh. Nangho dinga aneo vangin kei dingin vang aneo naisai poi e. Alen mong mong a ka koi ahi ka ti le. Maicham ka sem ding, maicham ni jongle ka sei le koi ham. Thanglingam service ji doh aneo ve ti tin na phone in dong ve ka ti le. Ipi da ita na sei ham ta ka lunghan jal le. Neo naisai ka sa poi, kei dingin alen e. Ajeh chu, biang lang ahi tah tah jong hi kei le pa ka kipa so service dang dang ho chu na, official dang dang, adang dang ho chu, akhuti akhati ti ho chu ka hethem deh poi, avanga biang lang hi mi hin kitah tah na atoh hi ka het ahin. Ahina hi, ka dei dehset ahin na. Jou jong um thei lou ding, liatchi jong um thei lou ding. Pathen thu toh kitohchatna hi thudih tah na toh diu ahi tah tah jong hi ka deina khat ahi. Hijeh chun ka gel a hile, amaho insung hahsat genthei jeh a hi, in le lou jong kisah doh louva tah hi, chapang ho mit hi sasinga kingah jing ahi. Ka gel a hile, amaho mit ding deina a masang aneo ma pansa genthei hesoh hung kithoh ho chu kisei le kikap min tin, sei jong sei jou hoi hi pon tin, tuni hi kipa nikho hi jeh in ka hesohna ka gentheina ho vang hi sei leng koima jong kilom jong isah lou vei thei u hin kei jong ka sei nom poi. Chapang akihi vangin chen mun gi mun genthei jeh le, kam mol jeh le hetna lhahsam jeh chun gentheina hi kidang tah tah akitoh in. Chu chu kitoh jongle Pathen in pang lele a, Pathen jal a pang lele a, ahung kipan pan a, Pathen hi amei hi silmei amang khat ha kitu chah khe tabang a hi Pathen thu hi neocha ana kitu lele jeh a tuni chan geiya hi kiding ham ham a Pathen phatna ho jal a hi akah ni le, kilhasi hen lang, kimuisi hen lang, mi ipi sei, ilungthasetna thei tah tah tamtah ija imu um jou le, kimu lou sah, kihet lou sah, tuni chan a hi Pathen jal a hi kiding jou ham ham ahi jeh hin, ka gel a hile tuni hin, keini a dingin, kipana hi alen behseh in, genthei hesohna thu hi seilou ding kati vangin, Ngamboi in ahet ding khat na kadei chu. Kei hi kaneo a, chapang ho neo a pat a hi, kinepna a hi kadim chu, imacha kamu ding chu le, kamu lou ding chu, Pathen thu thu tante, kakinep nep kum. Hichan ahung phat uva pat a kinepna a kahung kinep taopeh ahin, tuni chan geiya hi kakinep ahin. Kakinep lheh jing vang a hi, tuna kasei chu machine jong hi, social work kabol uvin tin, min building asah le, abang ho building ahi bou me, keihon achunga hi cheh kakhu hi kati uvin, katoh uvin lang hi cheh ngen chang hi kadel pha sa le. Loi ho in jong, hiche bah pha hi me, khonung le ivet diu ati in. Tua hi, ipi jeh a kum hiti chan hung kicheng ta in jong, jin lhunna thei behseh jong hilou, akilom dom a jong kisah doh louva, hitia hi um ham tile. Imu cha sunsun chu ichate akisot, akipehpeh jing na, amitna diu, alekha simna diu, tua hi alhom atam thu hilouva, imu cha sunsun chu eima neh ding jong kigel khoh lou, in chen lou chen ding jong kigel khoh louva, chate lekha simna lhahsam louna teitei ding deina ahi. Ana kisol, ana kisunsun le, tuni chan geiya hi in pha kisah doh lou lai ahi. Tun kakin aneo a pat a kahung kinep mo le, tun jong kinepna khat chu aguilhung in, tua kakinep kit ding ta chu ipi ham tile. Nao hin adam a le, in pha khat beh ahin sah lou le, ti hi kei kinepna hung um kit, kei dinga kinep, kahinkho hi kinepna dimset kahi. Hia hi Pathen in pha sah le, Nikho khat le in ho lou ho kiboipi hih jongle, anikho hung lhun phat le Pathen in eiding hin ngelnante, imopohna chu chate hinkho semdoh ding hi theitoh ma panlah ngai ahi tia hi kana gel ahi. Hiti chu hijeh hin, chapang ho neo lai hin jong akigenthei dan chu ipi ti em tile, ajou a apan asei hin sum neilou beh a icha gamchom a kium chu mi achate chu gamchom a um le akul apoimo jat jat chu anu apan athot ahi, keiho chun sum kithot louna. Hiti khosa hitam ti ho chu dong jong kidam ngam jilou. Pathen chu kingense a kitao a imu, 1000 hei 3000 ham 2000 ham imu le ahattah chu kithot jiji ahi. Sei bangin chapang avang mang chu min an lungset in, mi ho ngailutna jal a chu hung kichom jou jou, hung kichom jou jou ahin. Ahivangin, admission bol ding ho toh hung hi phat le sum themkhat hi tamlut ji intin. Ahi phat jongle kho kalungset si dan dan chu holna ding kathei ji lou intin. Hehem le apu Kakai le au hehem teilou chu koimacha so ding kanei ji pon chule kanu lam teni toh. Chi phat phat le khun kah le hehem koma, au hehem koma boina nao admission na ding kaboi tai je kati le aman eipeh kham kham ho chu kathot ji. Ama koma kaha che behseh a kajachat ding phat le ka u Kai koma kaga che ji. Amani koma kaha che behseh phat le kanu lampa koma kache ji. Ahita chu, akipei thei tah ho dan a chu, ta chu. Amaho chu lungthim thim a kabol ji a. 1000 2000 eipeh ho chu ken kakisuh khom khom ji a, ta chu nao hi hung kichom ahin, langkhat na kagel le kei kavangpha intin. Lang kanung kama, au hehem jong chapang mitdoh ding ngailu khat ahi in na. Chapang lekha simna ding le mitna dinga chu iga sei le, adang a eipeh hih beh jongle eikhohsah a eipeh ji. Apu Kakai jong chuti ahi, apa neo jong chuti ahi. Kanu lampa le kanu lamnu jong chu eiti ma chu ahi. Ei chu ho jal a chu hichan hi hung kigei ahi. Kagel a hile, kakipah dan dan hi, imacha neilou te, ABC, amin jong ahina banga kijihdoh lou nu in, kachate hi tuhin pasal khat ahin, tunin ihesoh kei tauvin, achunga ikipah soh kei uvin, numei li kanei in, numei ni aji nei in tuhin, numei khat jong BA kachaisah lhon tan, BA chai jouvin khol ajil in, khol jilna hin, course hi achai soh kei in na, course hi themset in achai in, athemset in tua hi, pon hi adei dan dan a akikhui thei, ama jong cha hi kivah thei ahitan, ahivanga adamlou jeh hin hiche chu alelha kit in, Pa Lallang hi ahung thanom kit in chong chu kahin jilsah lhon in, chulai a course ijat ham khat achai jouvin, Delhi a course sagi ham get ham khat aga sim kit in cha cha na hi in. Ale, tuhin ama jong sum le pai akihahsat jeh le, akilhahsam jep jeh ahi, salon hi eiman kihon jou lou ahi in. Mi banga chu kinei hi hen lang, kihon hen lang hile, aman mi jong ahil thei ta, adei chan chu abol thei soh kei ahi tan, akihon jou lou jeh a mi a atoh ahi in. Aneopi nu jong hi BA achai tan, aman jong tuin a u koma um ahi, tua hi ahung hon ding hi kidei mama, ani hon a ache lang, ahung lang hon le chu, a sum le pai jong hung lut jep ding ahi jeh chu ka umsah u le, i otchat ding tu uva, nahon hiche ho ho hi nabol uvin, kei langa kachang in ka um e ati. Ken jong boi, tunia athupi tami naho chu hul nasah u toh ati ho khu asei in, ken jong, nangin service in nanjil doh ni le tuni sanga thupi cheh a ibol diu ahi kati a, ta chu kalhep kom ahi. Kagel in le, kakipah dan, keini imacha louvin chate ho jong hi mi khut noiya khut adoh ding ho, kei banga ABC lekha helouva alungdon ding ho, Kagel le kaphun a, chudungjui chu kei sanga themkhat beh achungnung teitei na diuva kapanlahna hi, tuni hi kalung alhai sel in, kakipah sel in, Pathen kathangvah in ahi. Genthei hesoh hi aum ding mong ahi e. Tin jong ka gel in genthei lou va hile, mi nomsa ho, nomsa tah genthei thoh lou beh ho hin. Cha ho, Pathen phatna ho jong hi amu hi lhomcha kit ahin, keima tuni ka mu ho hi sei leng ka sei. Sot tah ka sei ding, ka sei ni lhom ding. Angai ho jong ka thusei thei lou toh, na lung u vai lou mai thei ahin, tampi sei pong ka tin tuni maicham kisem lona pen chu. Apu khanga jong um lou, apa khanga jong um lou. Tu khanga jong, apa khanga jong um lou, hi, hiche, keini a kona Pathen goupi chapan service neocha jong an kijih doh hi. Aman la lekha sim man pon, keini la ka hil man pon, coaching la ka lahsah jou hon pon. Ahile aman phatah tah a, genthei hesoh, Pathen a dinga pan hatah a kiphal tah a la a. Pathen in anu le apa keini mol tah hi, eivetna hile. Khohsah dia lom ahitai, het dia lom ahitai ti ahin het phat na. Hitabanga hi keiho chihna le thepna vang hilouva Pathen in lungsetna le khotona jal a hichan geiya phatthei eiboh ho hi ka gel a maicham sem lou thei ahipoi ta. Maicham semna program hi hung kigong a chule, nei le neilou jong hon louva tuna hi u le nao hung kikou ahin. Ka kouva hung ho jouse jong hi kei bang banga kei kipa sang, na sang sanga ei kipapi soh kei nahiu ka he in ahile. Avel vel in na chung uva hin ka lung alheisel in ka kipah in Pathen in eilungsetna ho chomcha ka seina chu hichan chu hintin ka seikhel ama le Pathen le mi naho jousen nei ngaidam uvin lang. Ka sei banga chu thusei khalou le houlim bol theilou kihi jeh chu kisei chop deh lou ahin. Angai hi jong chu umlou mai thei ahin. Seikhel seival um le nei ngaidam diuvin ka hung tauvin tuhin tuni program a dinga hi Pastor pa jong hi ngailut tah a ka gatuh chu ama jong kipah tah a ka tepna dungjuiya tuni kin theng ilahpeh ding jeh hin damsel a ama jong ilah uva hung lhat jeh in ka kipah in ka kipana jal in thil neocha ponsil khat kahin silpeh nom in chuchu keima phat chaina hitante. Neite a kona houlimna hichan chung hintin tuin vahchoi la isahpeh diu Nu Veipha aman vahchoi la ahin sah chai chai le Ngangam in aphat hin kilo pai dingin tuni kin nei lolhinna neipa aman phat ahin kilo pai ding hintin tuin lasa ding Nu Veipha ama kahin kouve. Brother Ngamboi hitabang lolhinna sangtah eiho dingin anun jong asem sangtah ahi. Mi a dingin vang imacha hi hijongle mi kimkhat in PO sanga clerk hi adei joh ahin, i gam a um ding tia komin adia dei hin, mi tampi tu chunga chu exam a che hin ahivanga mi alolhing hi tamlou hin. Kipapi aum mama jengin tuni hi kipana nikho ahi jeh chun, ibonchauvin kipah tah in um soh kei utin, ama jong hung dam thei intin, a insung mite ho jong chibana lolhinna aban ban anei theina dingin Pathen in phatthei boh tahen. Kahin sah ding hile, phattheina le deisahna. Phattheina le deisahna, vangphatna kachan ho hi, hoilama kona hung kon ji ham mo. Ikim jima eichingpa, eilhatpa le hingpu, phattheina jouse kona nahi e. O Pakai kajo janin, lunggil in vahchoi inge, phattheina Jouse kana nahi e. Ngailutna le ngailatna, lungsetna lhatang aho, phattheina jouse kana nahi e. Gimna le pinsahna, lutna, loupina ho, lungna, lutna song nang ding umlou. Hetthemna ho neipeh in, lutna dan tua chun inge, phattheina jouse kana nahi e. O Pakai kajo janin, lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kana nahi e. Ngailutna le ngailatna, lungsetna lhatang aho, phattheina jouse kana nahi e. O Pakai kavahchoi e, vahchoina loupina ho, tonsot in nanga ding mong ahi e. Van lama neipui ding le, tonsot in vahchoi inge, phattheina jouse kana nahi e. O Pakai kajo janin, lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kana nahi e. Ngailutna le ngailatna, lungsetna lhatang aho, phattheina jouse kana nahi e. O Pakai kajo janin, lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kana nahi e. Ngailutna le ngailatna, lungsetna lhatang aho, phattheina jouse kana nahi e. Phattheina jouse kana nahi e. Once again, Pathen phatthei boh peh tauhen. Pu Tol Haosapu, Pu Thangjang hin. Chutah le, Kuki Student Organization, keihon apex body a kanei u, KSO headquarter, General Headquarter ho lamkai ho ahiuvin. Chuteng le, TKK lamkai ho hin, khosunga, kivaipohna Youth Club lamkai ho hin, chuteng le sah le lhanga pute dol ahin, chutah le, pite dol, kapate dol, ka ute dol, kanaote dol. Tunia hung kikhom jouse nabonchauvin kajana salam kahin pe nahi. Tuni ikikhop khom hi kidang kasan. Ajeh chu, Guwahati kom sunga hin, adih in achesa gal jou kum ni sunga hi, hitobang kikhop khomna aum teng le hin, kipa nikho sanga hi, thi ni, man ni ahilou ahile, iti sei ding ham, namsung boina jeh a kikhop khomna hi atamin, hitobang kipa khomna hi, ahin thu kaha sei behseh pon. Hijeh chun tuni hin kidang kasah in, loupi kasah in Pathen kathangvah in ahi. Kanu le kapan jong ahin seitan, phat chesa ho, ipi ham, achesa phatna kimanchah dan thil ho tamtah ahin seitan. Hijongle ken, kasei nom pipen hi thil dang hipon, lekha kahung sim dan le, tuni chan geiya hilai chan kalhun pa hi neokhat kasei nom in. Asei bangin Kanu le kapan sei bangin kei hi Maokot a hung peng kahin. Gal le tol jeh in chilanga hin kahung umin, lekha sim kiti le, class 6 hi, 6 a pat a 12 chan hi JNV a kahung kai in. Chujouvin kahin chai chai in, Guwahati a hin aban sim dingin kana che in. BA kachai chai hin, in lang kile ding chu kagel a hile, ipi hile, kum khat tobang hin kium kit intin, exam hong kibol intin, chuteng le, aban sim be them lou le, kibol hen tah hi kana kigel lha a, kana um den kit le, vangphatpi in Tata Institute of Social Science kiti in, chi TISS a hin, Guwahati, TISS Mumbai hi, te hin Guwahati a hin center khat ana hong uvin. Chuchu keiho masang chan a hin batch khat ana lut tan. Chu keiho a second batch dingin exam hi ahung umin. Ale chuchu kaloi kho khat toh hin bol ding umpon, chuvang hi bol te kati, pia, bol ding umpoi kiti le, chi TISS hi a facilities ho hin bol te ta hi. Nikhat hi last date hi tan chang chu. Kamo, cyber cafe khat na hi kalut hon a form chu fill up kabol hon a, apply kabol hon a, subject kichoose hong chu, idei banga hoiche kichoose le phalem ti hong chu kihe dih pon ta chu kabol hon le, kaloi ni kabol khompi nu hi numei hin, eiho chu Chanpur mi mama hin, result ahung out le ama pass kit pon, kei chu kahung pass hin, ama sei hat jal a chu kana bol ahi nalai in, ama chun eikipapi lheh in, chujouvin hiche chun master kahin sim in, master chu 2016 chun kahin chai in. TISS a social work kabol ahin. Social work kabol chai chai hin, kaloi kapai ho vang chun placement ho atou uvin chutah le, NGO ho lah lah hin natoh akihol uvin atong soh kei uvin kei chu, NGO a ga natoh ding chu kagel a hile, kathanop natoh kathanop louna chu kibang chat kit in. Ipi hile, service phat hung kinei nalai chun kijih hen ta hi. Guwahati a kaum den kit hitia chu. Kaum le, vangphatpi in Covid second wave ti diam, chilai gap themkhat ahung phat lai tah khat chun, NGO khat hin natohna ahin hol in, chua chun kei batchmate ho khat hi, alen lang khat chu ahin, ama chun kei hi suggestion bol in, ajeh chu Manipur a posting ding ahi jeh chun, in suggestion, kei jong chua chu kana bol le hin, kamu in, in select uvin, chua chu phai a hi chomkhat na katoh. Katoh lai tah hi, Covid third wave ahung um le. Hiti chun natoh chu kei chu alhangpi a field visit ahi jeh chun, Meitei ho lah chu, khu veng sung chu akilut ding ahile. Ipi ham. Hiche Covid lai ding ti chun amaho serious lah uvin akilut thei pon. Hia chu natoh louva sum mu mu ding kagel le nop kasa pon, kaloinu, ka batchmate nu chu ka phone in, hitobang condition um tan third wave um in, na katoh thei lou ding hita e, tia resignation kasei a, kahai hin. Chua kahai chun in langa kahung um in, in langa kahung um in library khu ka join in chomkhat lekha hiche chun kasim kit in. Ahile, 2023, 2022 ho lah toh 23 chun exam ho kabol in, adeh in, bank ho jong chu kabol in, chutah le, CGL, SSC ho kana bol in. 2023 gal masang chan a chun, CPO, SI tipi nu khu chu khu physical a dingin, kouna kamu in, Taiwan kathu jou chun physical um ding ahi ati jeh chun. Ahile, physical chu January a dinga a date chu ahin fix uvin. Ahin, hilanga hi Christmas season a hi, ipi ti sei da, mi jouse kinopsah ti da, lungnopna kinei in. Tam, neh le chah chu kidim lou da, kimo ne, ipi ham, exercise bol ho jong chu, gel thupi lou kho kon na kium khan le. CPO chu, physical kabol le kalhai doh tapon. Chuchun, in lang kile louvin, Guwahati a kaumna chu, kaban hon nalai chun kalut pa kit in. Chu kalhai doh lou phat chun, kalaina in, ajeh chu, kei hi, kalunglutna hi sports ahin. Amin football pet a tiang le, ready sa kahi, badminton kichim u te tiang le, table tennis kabol thei lou behseh um pon. JNV kakai a jong ahi, kakai lai a jong ahi, sports a hi school level hita, tailou a le, regional level hong represent kana bol hin. Basketball hita ta, bana football ta, kana chi chun sports hi kathanom in. Ahi chu physical hong chu eima kisuna khat hong cha nom tho in hiong le, ani khun kachi le, kalosam in. Ahi chu kalaina in, Guwahati a chun kaum dan in, Chupet na chu kham kihol fill up thei chu ipi um ham, lunghan husan le thangtom husan man chun kabol, kahol le hin, ikhat, CRPF mama hin Head Constable Ministerial ati hin. Chi hi ahung kihong in cha chu kangchal a ka fill up. Chutah le aban kavet kit le LIC a khat toh hin ADO, Apprentice Development Officer kiti khat ahung kihong kit in, chuteni chu ka fill up. Exam date chu kavet na hile lha khat, lha ni jou le hi pei pei ding phat chu ka ngah doh in. Exam chu kahin bol. Guwahati a chu kabol le na cha in langa kahung kile le. In langa kahung kile le hin, March, May, gal in in lhun dan pei pei u le, iti chun gal in in lhun dan u le, eiho dinga adihsatna, Churachandpur mite dinga ihahsatnau chu supply line ahin. Chi phai a pansat neh le chah hung thei talou. Mizoram a ikilah u le, genthei tah in kilah ho chu akihe in. Laitah chun, kagel khat ana um in, ipi ham kagel chu tile, hitobang gal kitoh ahin, nasatah a eihon ilhahsamna pen u chu neh le chah supply dei banga kimu lou pa hi kagel in. Hicho chu koi tobang hon aha genthei pi ham tile, niseh a neh le chah kihol ho chun aha genthei pi. Alangkhat a chun, mi jouse chu kigenthei jeng jongle, insunga service neite ding chun ajiji khat um e ti chu akimu in. Hia chun, kakigel toh chatna hile, thil hi, hiche vang hi, ipi ham government service ham khat hi, ipi ham khat hi kitoh lou ahile vang, kihinsona vang hah mong mong inte ti chu, nasatah in kagel in. Ahile chulai tah chun, June, May 23, May 3 a gal kipan chu, hichun May lha sung chu tichun akium in. Ahile May lha kichai kon lah hin, exam result khat hung pot in, kavet le LIC a chu hung pot in, Apprentice Development Office a chu hung pot in, kei chu, Guwahati region a dinga kabol ding chun, kihong interview a ding calling letter kamu in, chuphat chun kigel a le, gal laitah a hiche tobang kimu vang hi, Pathen hin eipeh mong mong hitante ti khat chun kigel in. Ahile ache ding chu kagel a hile, Mizoram a pansat a che ding ho chu kagel a, hahsa kasan hijongle, pamai kasa in che chun kakigong kache. LIC a dinga ikhat interview chu katou a hile, ka interview chu ka fail kit tan. Ka fail jou chun kakigel kit in, inlang kile ding kati le Mizoram a kache ding, hilanga kache ding, sum le pai tamtah kasuhlut ding. Exam bol lou, thil dang chu la bol ding umlou hi jeng hi eia dinga chu. Ahile, hiti chun, inlang kile sang chun, Guwahati a hin kium intin, June a hin kache chu. June a pansa December chan chu exam hi, exam season ti ding ham na. Exam phat kihon lai, exam phat hi chun kium intin, hiti chun, December lah le hin Christmas kon lang le hin kile, exam ho kibol chan hin kile tante ta hi kana kigel lha kit in. Ka um le, ka um lai tah chun, June a kalhun hin, interview khat chu ka mu kah lou chu ka um den tan. Ka um den le hi, Kuki Student Organization Guwahati hi election tam toh hung kitoh chan in. Chuphat lai tah chun, KSO Guwahati hi ikhat lamkai kilheng ho hi resignation sep lou ahilou a le, natongsa lhen u le transfer posting ham khat jeh a potdoh lou. Hiti chun aum in, chomkhat chu president neilou tobang hin ana um tan. Kei chu le just exam bol ding meima ka kalsong kahin. Guwahati chu ka dalhah theng lou vang chu atamjo in langa ka um tobang hitan. Ahile lamkai ding hi nasatah a hol lai tah uva hin. Kei hi, loi le pai ho khat le ni chun, James Lhengute ama hi aum lui jong ahin, chutah le, ahung galjam ho lunggel hethem, chutah le aum dansa mi ho lunggel hethem in, ama hi Lhengute ti hi ahin seiyuvin, ahile vang hiche election um lai tah hin kei Guwahati a jong ka um kit pon cha, ka pute khat toh hin, Arunachal a hi gavah nom ding mong mong hi ka gavah doh kah hin, hichun KSO president in lheng uvin. Ahile ka hung kile chu resignation sei dinga hi ka kigel lhah ahin hijongle, loi le pai ho chun nampin hitobang, KSO ho tobang, student organization, CSO a dinga KSO ho tobang, angaichat lai tah, eiho Guwahati dihset na gateway ahin, ana asa kipo, chuteng tah le, ache suh, ache tou dinga jong akipatna ahin, chutah le, hung galjam ho dinga jong akingah nauva pi khat ahi jeh chun lamkai, inei lou chu apoimo tai ti phat chu kei hoitah a kakigel in le. Kakigel mo in ajeh chu, exam bol ding mong ma, kigel ha mong ma exam te bol ding mong ma kakigot ahi jeh chun. Chutoh kum a exam bol chu kagel le hahsa kasan. Ahivang jan khat chu hoitah a kakigel toh chet na le. Kathil kahung umdan toh, nampin, ahilou le, Guwahati a Kuki nam mipi ten, lamkai ding angaichat laitah a kei, koi phalou tah lai kagavalut chu kagel le, kitoh kasah val le, hia chu, chi kidalha kha le, jou le, ivangsetna jong hithei kha dem ti ho hi kagel in. Hiti chun, ipi hile, thil chu eia kingam ahi tin kakigel lhah in, kanu ka phone in, hitabang in lamkai ding eilheng uvin, upai umlou hin kalah jeng, nampin angaichat lai pen, angaichat laitah ahi jeh in, kada thei poi ti kasei le ama chun, ipi bailou diu ham, jongle, nalekha sim jong phaten, nakhohsah ding ti ho asei in, hiti chun, present hung kipoh le, kasei bang chun, he jong i um mai thei u hin, Guwahati hi, ajeh jang umpon, ajeh chu city masanga Guwahati toh hin tu gal inei jou a Guwahati akibang pon. Mi jong kitam, chuteng tahle ana asa jong kitam, ana asa tilou a, khamthei ahilou a le, adu, thilse a kiman jong hi, adimdoh a um kit. Chu buipi, chu chu hung buipi ngai kit, hitabang a chu hung kilhai hin. Lekha sim man lou khop ma hi, kahung lhai u le, term khat chu nana in kahin chai uvin. A term thah kit dinga lamkai ding alhan, agel u le, adang gel thei mong mong kit talou, nangma ma nahi ding ati le. Akida vang chun hithei kit pon, ajeh chu. Ani nampin, achi tabang angaichat chu, akihe val, akitoh phat chun akihe dihset kit in. Hiti chun term khat chu kapoh be le. Lekha sim toh kathun. Ahivang lekha sim jong chu phat chang jong lekha kisim man tapon. Jan khang jai va, chule mi khat hospital a mi athi ati le. Ei chu kichi lou ahile chun. Adammo, ana sa chun, KSO mong mong chu amu lou ahile, lunglhai kit lou hin. Ahivang chu imacha ibol doh lou a, iga valut na ahile chun, mi ti jong le hin, mi hin lunglen jing a, lung kikhoh jing khat um kit in, KSO hin akineppi dan chu. Hiti khat chu hi in. Hiti chun hung kipon, loi le pai, itoh khompi ho jong chu. Chapang chacha lekha sim ngan hi jeh chun, akah le, amo sanga eijoh chu, kilhai jing khan, adou le, inkoten gelse khauvin te, ajou le, KSO lhai jin, KSO na career society ho, ti jong kija ti, kagel thei pon hi chun, atamjo hi eijoh hi kilhai jing in. Amo, suhkhah louna thei chan a chu kisuhkhah dai ta chu kilhai jing in. Chuteng tahle, contact point jong hi, alhangpi hin mi jouse hin, Guwahati a KSO number kadei ati le, kei number chu chuti hi jeng. Tunia khat, tua hi khat in call a, chomkhat jou le khat in call le. Hiti chun, amasapa chu ana kihei kit, hiti khat nu, hiti khat leng khun akium in, akiboi dan dan chu lekha sim man lou khop ma kium in. Ahin, kaloi katoh khompi ho koma, kakihoulim teng ule, kaseipi pen chu thil dang hipon. Nampin angaichat laitah a, hitabanga hi namna itong a ikigel, namna itoh hin. Hia chu namna itoh sung uva hi, nang katipoi, kei katipoi. Khat beh in service imu diu tahi, challenge kabol ji hin. Challenge kabol ji le amahon chun, hinge ipol u ati jin, ahivang chu kasei bang chun. Akigen, natoh ding atam le, phat akinei lou chun, lekha sim chu dei bang chun akipe jou pon. Ahivanga chu kihambol teitei ta chu kipo hin, ale, kavang phat, kei chunga hi Pathen aphat dan ajat chom beh kit in. Term ni kapoh in, ka term achai kon chan a hin, hiche result hi ahung out in ahile. A result out ni jong hin, kaloi kapai ho jong hi kabol khompi dimset ahin. Amaho hin abol hoi, abol hoi a chu aha sei u. Kabol hoi ati vang chu asei uvin. Ale chuni a result out ni a hin, kei toh ka secretary pa jong hi, ikhat a, hospital a mi kabuipi kit ahin. Cancer hospital a mi kabuipi, pao hetlou jeh a chu, kithopi nau kangaicha te kida thei ta kicha ti, ni long kia kabuipi hon le. Result hung out in, result chu roll number wise a hung out in. Ale, kaloipa chun aven ahile, a fail in. Na pass ham kati le, bro, kei ka fail tai ti. Na u dong ti kati le, a fail kit. Adang kadohsah le fail soh ken. Ale, loi le pai ho, bol hoi la fail le chu, nei chu la ki fail sai tai, kadong lou tai. Result chu, ka fail tai tai, kamo sei jeng. Nilhah a hospital kasa kahung kile, kahung kile hin. Keiho executive mong mong jong hi mi phabep pi khat hin, chi type 2 hi kabol u hin. Mains hi kabol u hin. Ka finance nu jong ana bol u hin. Ama nu, ama in a hin galut mong mong te ta hi kalut. Ama chu fail a chu, pi, alung, ama dih dih chu, ka finance nu hi, a insunga hi pasal umlou hin, a inkoten pasal man a man kit u hi, a chu lamkai ka pansa chu, pong da da jeng hin. A chu ama chun, akimu, keihon ka fail sang ama fail ding chu ka pu na, pu jeh chun ka gache un le. Ama chun, eidong in, keihon ka fail a kati lama. Alung nom doh, mei te hung nui doh in chin chun. Ale, a fail a ta chu ka um ngai tan. Ajing hin, ajing a hin. Keihon ka result jong chu ve dih lou hita chu a fail a ka kigel ha ta chu ka um le. Ajing a hin, score card hung au le. Score card hung au a hi loi te hin. Hin dong tan. Pu James, na fail le, na fail le na tin hi na score card hin sei o ati phat. Score card chu sei di ka het ta lou hin. Ti phat na chun, score card chu ka het poi ka ti le, veo nang a chu mains, prelims ka bol a hin ka score card a hoi ji chun amo chun. Mains a chu thu ding a chu i tahsan u. Ahivang ka fail le ka ti a chu ka score card chu a fail a le score card chu ijat mo mo ham ti chu het nom ji chun. Ipi le hin veng e te. Score card chu ka vet le, kei a chu congratulation nang kiti na, cha chu ka pass kan het kan. Ka pass ka het kan chun, eido ka loi ho koma ka fail ka, asa mo. Jani chu kan kivet khel he ka pass e ka ti le, ama chun. Akipah uvin, akipah uvin cha chu numei khat ka hetsah le, abana khat a hetsah chu, chun athang jeng in. Chujouvin, Accelerate, i het diu in chulai Accelerate coaching ana bol pa, U Michael hi, Guwahati a jong hi, amang galjam la pan chun, student ho ngailutna in, coaching khat ahong in, ama hin direct in in contact in. Na details nin thot nin, atin. Ka ti le ka thot nin. Ipi a thot ka ti le, ka tahdoh di atin. Ale heu as tahdoh di chu, ka thas thim e kei, ipi ham, min aginchat lou pin kihi nalai, ka ti le. Nangho tabang tah tah chu tahdoh di ati kit le, kei jong ka da thei pon, ka gel kit nai le. President a kipoh lai tah, lekha sim man lou khop a kilhai lai tah, chi kimu chu, khat le, khat touvin, a engset man a jong, akiham bol lou na phai ta chu. Ati le bol te ta ka bol le ama chun, ka details chu an tahdoh in. Hichun, an tahdoh le, keiho, KSO group a chu, chuchun hung viral le. Adih in, ka kipana dihset hi, thil dang hi pon. Kei kipana jong chu, thu khat in ka koi in, ka insung mite kipana jong chu, thu khat in ka koi in. Guwahati a minu mipa ka tohkhompi, chuteng tah le, Kuki Student Organization a, branch data, block hi tah tah, unit dang dang a, ka tohkhompi a, i kipapi na sang ka san chi hi, ka kipana lenpi na, ajeh chu asei uvin. Atamjo chun aha sei in, President poh lai tah service jih doh nang hi ti le. Mo ki, ipi ham, kimo papi jeng. Chomkhat lah chu, ipi ham, iti sei dia, kimo le sah doh dan a um. Ahivang chun, ka sei bang chun, ka kipana pipen chu, tunia society, service muna dinga chu bookworm kahi sese a, ahilou le 24, ahilou le pungkal hi jat jat lekha kasim tete ngai poi kati nom in tuni hin. Ajeh chu kei ka pass chu, thingtah sei a, phat jong kapeh jou lou hin. Minu mipa. Minu mipa, chutah le houbung sunga hi in, chutah le insunga ei hepha chan, chuteng le Guwahati muna jong hin, kana toh cha vet le mi hin alungdang in, James hin hitia natoh le ti le service amu dem ti ho aha sei le. Atamjon ka koma aha seipeh u chu minu mipan, James, natoh vang ka kipapi uvin hijongle, na lekha sim vang focus nati jiuvin. Ei ngailut jiuva asei hi, asei u ahi jeh chun, kinong hi, ahithei chana kabol diu hi, na jong phatea katoh diu, service jong ka lekha sim jong ka disturb sah lou ding ti hi, kana seipeh pen hin. Chutah le, result out ni hin, ajing le thai hin, taokhomna khat um in, hichea kache a hin. minu mipa ho chu kiphapi thei uvin, ajeh chu idong uvin. James, ti mama hi, ti kah mama hi lekha nasim ham? Na status kavet le pung 2 pung 3 lah a in kalhung e ti pong nasim. Hoilai kah u lekha nasim ham ti don. Kei jong sei ding kahe ji pon. Ka lekha, kei jong sei ding kahe ji pon. Hichu chu, nu kei jong kakidoh a answer kakipe thei lou chu. Ko hoilai kah u lekha kasim ham? Kakipe thei, answer ding kanei ji poi kati le among. Natoh phat man e ti jing uvin. Adih in. Ajeh chu, hoitah kei jong kakigel toh chat jeh ahile, lekha tamjo hi lekha simna kapeh lou ahitan. Ahivang hitobang pachanna kachan hi, khat le ni ding in chun, neocha jong hi maithei intin, kei tobang ho ding chun lentah jong hi maithei inte. Ahivangin, Pathen in James hi anatoh hi, James in thilpha abol hi, hiche peh hi kale kapeh lou ahile, molpho ding ti khat ahi, hitobang hiti eipeh ahin. Hijeh chun, kakigel toh chat jeh ahile, hitobang phat neilou a, hitobang kamu pa hi, imacha dang hipon, Pathen in akhut ahin thol le le a, hiche eipeh ahiboi tin kasei jin, ka status a kakoi jeh le, loite hon, exam na pass le tulai na gospel e ti jiuvin. Atahtah ahin, ajeh chu, kei jong answer kanei lou hin, iti kah lekha kasim a, ipi ti chu kabol lai chu kamu ham. Akiging cha lou pen pa, kakigel pha lou lai tah kamu ahi a chu. Api pen chu, chunga pan akhut ahin thol a, a exam jih jong chu kakhut ahi vang a, aman eijih sah ahiboi tai kagel jing ahi. Hichun, hiche kamuna chunga hin, Pathen nasatah in kathangvah in, chutah le, minu mipa, houbung sunga lamkai ho hin, chutah le, khanglai chan khompi ho hin, ka insung mi ho hin, chutah le, mun chom chom a, eihe a, eingailu a, eitaopi ho jouse jal hi jin, amaho jouse jeh in, Pathen kathangvah in, achung cheh uva kipa thu kasei nahi. Thusei ding dang jong kaha nei pon. Hichan chun chai in katin, mihem hina kasei khel, kasei val um a, eima kivahchoi na ding khat a kasei kha ahijongle, Pathen in eingaidam intin, kasei kha chang khat chang ni um a jongle, chuteng tah le, naote ho a dinga phatchomna, ahilou le, kei tobang khat in hitobang service ajih tho, ajih doh thei ahile, imacha ahipoi, kei jong kabol thei ding ti khat le ni naote hon anei thei jongle, chuchu kataona hintin, kakipah e, hichan chu tante kakipah. Ngangam alolhing pa houlimna phat hichan chu hung hintin, houlim chu ingai le ngainom lheh jengin, atoh phat man, Pathen in tua hi phatthei aboh ahin, tua hi maicham semna, Nu Nemjavei anu, aman maicham semna hin nei intin, an nei chai chai le, tilkhouna eineipeh diu, Pastor pa in aphat in kilo pai dingin gotsanna um intin, tuin maicham semna, Nu Nemjavei ama phat eipeh e. Phat chu ahung sot jep tan hijongle, ana pang hamham u hitin, tua hi phat hung sao be talou ding ahin, kipa umin tuni nikho a jong Pathen lungsetna jal a naopau Ngangam, Thanglenngam in hitobanga chu service neo khat SBI noiya kalah hijongle, chutia chu natoh phatah khat ahin mu jeh in ikipapi uvin, amasa in ama jal in Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuni nikho hi, amun pastor pa teng le local pastor pa Reverend Jangkhothang, ama hi um le kei kahung pan lou ding ahin. Kei hi area pastor bou kahin. Hijongle ama hi on leave ahin, tuletua hi chuti ala ahin. Hijeh chun ama umlou jeh a chu, tunia hi amun pastor pa khel a chu kei kahung pan ahi ti chu kaga seidoh nom in. Ama jong hi kiphalam tah a, ina hunga me ho ahin choi a eihung tem ahin. Hichun kei jong kakipah mama jengin. Hitobanga lolhinna chunga in thempa pang thei ding, vang chompi thei ding khat a Pathen in eikoi hi, mun dang a panlah sangin, hiche hoa panlah hi thanop um jin ahi. Tengle tuni a hin, khotol haosapu ahin, ipa u ahin, tengle, king le kang a, houlhacha, u le nao, tengle social organization, ka ngailutna le, ahilou le, ka jana salam kahin pe. Hin achunga hin, a testimony ti ding ham, achesa phat hoa, athusim ho chu, tunia kin neipu nu hin seijin, anun jong kipana jalin, tamtah hin seijin, tengle apa jong, Pathen jong achung uva kipah tei jin ding ti hi ka tahsan in, hijeh chun mitlhi tampi seng u jongle, lolhinna nei ho chunga Pathen phattheibohna chan diu hi, tunia chomcha phat sunga jong iga seidoh nom u ahi. Tengle, eiho hiche India sung ikiloikhom nau, kivaihomna dol a jong chu da um chu imu uvin. Tengle India mong mong a hi, bank tamtah aum in, hijeng jongle, a ranking mong mong khu ivet a ahile, tunia hi HDFC kiti bank hi, marketing capitalize bol in rank 1 ahin. Hijeh chun hitabanga lolhinna jong hi neo behseh lou ahin. Hijeh chun hitabang ho hi vannoi pumpi a hin, bank chom chom top ranking ho loi khu ivet a ahile, United States of America na hin, Federal Reserve Bank of United States kiti aum in 7.52 trillion kiti ho hi amahon a bank sunga ana toh nauva invest abol doh jat u ahin. Ahinla India na hin hiti chan geiya vannoi pumpi a hetthei lom chu aum poi, hijeng jongle ga hetthei dinga hi, SBI jong hi bank lah a alui loi 1806 kum a, Calcutta muna hi ana kiphutdoh bank khat chu ahin. Ihet bang uva chun, January tarik 21, 1921 kum a hi bank thum ho hung kigom khom uva SBI hi lentah a hin semdoh ahi. Hiche lentah a hin semdoh jou uva hi Indian pumpi a dinga hi, banking exam a dinga jong hi asang loi tah a hung umdoh ahin. Ana kimu jou hih jongle, ilunglutna chun ana pang hih jongle, khatvei nivei chu exam ana kibol ahi jeh chun, athusim chu kaga het uvin. Hijeh chun hitabanga hi, mit adia banking exam bol ho tamjo jong hin, adang dang sanga hi, SBI noiya hi clerk cha hi jongle hi ana kidei ahi. Hichun tunia hi naopa uvin ahin mu hi, kipapi um tah ahin, exam ho jong hi bei behseh lou ahin. Hitabanga lolhinna ahin mu ho hi, Pathen lungsetna chan jal ahi ti hi imu thei uvin, tengle, tunia jong hin, aman jong hin seitah in, Kuki Student Organization a hin, kei jong Shillong a kum 7 tabang kana um in, Delhi a kum 2 tabang kana um in, Student Organization a hin lamkai lom in akipang hih jongle, anoi dou lah a hin ana kipang jing in, alamkai a chun ikilheng kou jongle, ana kinom mong mong lou khat chu ahin. Ajeh chu ilekha sim joh chu focus ana kibol ahin, service ana kimu lou vang chun. Hitabanga hi, KSO a ana lhai a service hin mu hi tam behseh lou ahin, asei hina ma in, ama jong hi hetthei loi tah hung hi ding katahsan in, hitia chu social organization a ana lhai ho hi, eihet chan a jong chu service in bol a mu jou jep lou ho dan a chu ana kingaito ahin. Hijeh chun, service lunglut tah jih ding ho, UPSC exam noiya, tengle banking service bol ding hihen lang, ipi lam a hijongle, lunglut tah lekha sim ding nanop le, en jong mi khat le ni nei kitilkhouna chu social organization a ana lhai hi ngan kiti leu ahi. Hijongle ama in hitabanga, Guwahati muna KSO president hina lai, thu hung boina lai, boina tamtah ho jouse noiya jong hi banking service exam khat ahin bol a alolhinpi hi lunglut tah in sim le chan gei khat chu amu tei ding katahsan in. Hijeh chun ana kigonna ho hi, chan gei khat a sangtah a hi ana kigong jep lou hintin, hoitah in kigong hen lang naopa u hi katahsan chu UPSC exam ho jong hi crack bol jou ding dan in katahsan in, kagingcha mama jing in, sim lou a bon hichan ajihdoh le hoitah in kisimsah le, kholam peh chu jihdoh maithei hijeng jongle, tunia hin ama jong hi, social work langa master jong ana bol ahi jeh a chu, hiche social organization ho jong ana lunglut jep ding katahsan in, hiti chun Pathen phattheiboh achanna jong hintin, tengle hitabanga KSO lama natoh ho jong hi, mi tamtah in iti gel tham vang chu kahepoi, kei vang hin, Pathen thilbol theina, Pathen lungsetna chan theina dinga Pathen natoh khat a kangaito ahin. Hijeh chun alolhinna chunga kipa thu kahin sei mama jingin, ama jalin Pathen avelin thangvahna kapen ahi. Kipa umin tunia hi alolhinna hi akipatna ahin alajin, Pathen in pha asah le abanban a ahin toh ding ahin. Tengle in jong nomtah in sahdoh ding kakinelpi in, promotion system ho jong hi a bank service natong sunga hi tamtah um ahin. Hichun abol abol nomlou vang chu kahepon, loi le pai khat le ni hi, promotion ho bol nomlou tahtah jong kahe in. Ahinla ama hin promotion ho hin bol nom tei ding ti katahsan in, aban aban a jong hin tongbe, hin tongbe intin, lolhinna nasatah a hin nei ding ahi ti hi tunia chomlam tah tilkhouna te koma kaseidoh ahin, tengle hinkho theng manga, tengle lunglut tah a, anatohna hin tong jom dingin Pakai minin temna kahin bol uvin ahi e. Aman athusim aseina a chu, admire kabol, kadeisah tah khat chu ahile, NGO a toh a, anatoh umlou a losan ding adat theilou chu gimnei kasa lheh jengin. Hichun tulai hin apanglou a losan ding kiha boipi jo ahin. Hichun tunia jong council teacher ho jong hin lo, kisana na kiha toh lou. Itoh koi jongle haosa ho nom behseh lou. Hitia chu adjustment a kiche a lo ti kisan system a kama kama. Ahinla ngamin tunia hi NGO tohna hi lo kimosan ding nop lou ta chu, hoi kasa mama jingin akitah e ti kamu in na. Hia chu Pathen lungsetna jong chu hinte ti katahsan in. Ahi chun anu nasei banga chu, anu in lekha them kahipoi ti vanga chu ahoulim chu kangai ahile, bank lang hi aha het lheh jengin, bank natong ho hi lunglut tah a toh ahi tia ahile, ama jong het jong khat veve natoh kai mai thei ahi. Hichun bank natoh hi ken jong, exam khat vei ni vei kana bol jeh a chu, kana het chu ipi ham tile, regular service ahi na, kichenga kikon ahi. Lo tahtah a kitong ahi. Ilo jong chu kisan mong mong ahi. Hia chu hitobang hi Pathen thu toh hin kitoh ahi kati. Hia chu Pathen thu toh kitoh ahi jeh a chu, thanom tah a nahin toh ahile, inchenna jong Pathen napeh ding ahi ti chu chomlam tah kaga tilkhouna hin tin, Pathen Bible theng khat simdoh ing katin. Taona kahin nei ahile, kei phatchaina hi pai jeng ding ahi. David in la tamtah ana semin, hiche ala sem ho lah a hin sagol kengkhai la kiti khat aumin, Bible chu veleu chun sagol kengkhai kiti aumin. Hiche hi iti ham tile, kitoh del a thakhat tah a simkhom ding, kitoh del a sahkhom ding, akipel lheng lhung umlou ding, isim jongle kitoh del a sim ding tina ahi. Sorry. Bible a hin, labu sunga hin veleu chun sagol kengkhai kiti la aumin tin. Hiche ho hi inop phat phat a ahilou le, idei dan dan a mo kai kai thei ahipoi. Kitoh del a, ahilou le thakhat tah a simkhom ding tina ahi jeh chun, tunia jong hin, hichun ilunggil cheh uva hin, kitoh del in hiche thu hi ana gelkhom utin, lungthim dang umlouvin, Pakai in eipanpina ho, Pakai in eikithopina ho geldoh puma, hiche la hi ihin simdoh diu ahi. Hijeh chun hiche la isimdoh ding jeh u chun, itoh kalou jong ahung sot tan, kitoh del in ga dingkhom u hite. Sotlou hel in kasim kah a, ala kasim kah a hi, nahung din diuvin kadeisah in ajeh chu, ala hi sagol kengkhai kiti ahi jeh a chu, ibonchauva idinkhom diu hichu ikitoh vetsahna ahin, keiman simdoh nahin nei in katin, keiho tengle itoh kit diu taona kahin nei pai jeng ding ahi. Thinghang lam kave, van le leiset sempa, Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pakai jin nakengteh jong achah lou sah lou ding. Nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding. Jam jong kijan dan lou hel ding ahi. Pakai chu nachingpa ahi. Pakai chu najet a ding nalima pang ahije. Sun teng nisan nasang kha pontin, jan teng lhavah in jong nasal ponte. Pakai jin thilse jouse a konin nadaldoh intin, nahinkho chingjing nante. Tua pat a tonsot geijin, Pakai jin navaikon navailhun a naching jing jeng tahen. Pathen in athu iboncha diu le, adeh a tunia lolhinna maicham isempa, isempipa, Ngalngam le insunga dingin Pathen in phatthei boh tahen. Kipa ume, Jesu minin natoh taute. Keiman, tunin Ngalngam laiya hung dingin tin na. Hen, Pakai jin amai na nasalvah hen, Pakai jin nangma kithopi ding mun theng khonga konin napeh hen lang, Pakai Pathen in napanpi ding, Zion lhanga konin nahin pe teitei hen. Nalolhinna kakipapi uvin, nalolhinna chung goma, hitia chu inchen semdohna le insung le houbung sung le gamsunga dinga chapang pha nahina, Pakai Pathen in phatthei nahin boh ding ahilang, Pakai Pathen in nachan halouvin, nangma nachingkit hen lang nadoh ding jeng hen. Chuti chun nanu le napan nadeisahna chunga aboi lhon jing banga, Pathen deisah jong nachan theina dingin, Pakai lhachapu nachunga khum hangin, vangboina le phattheina thal le, tunin nangma chunga kabol ahi. Pakai Pathen in phatthei lang vangboina thal le. O khatona le hepina dimset a Pakai hing jing Pathen. Tunia hin hiche kanaopa Ngangngan hi Pakai Pathen, hiche lolhinna examination a ahin neina chunga hin kakipapi uvin, kipana jalin insung miten maicham ahin sem u ahi. Hiche maicham jong hi Pakai Pathen in phatthei nabol dingin nakhut thenga kalhan in ahi. Lolhinna kipana maicham ho hi Pakai Pathen insung mite a dinga ginna pen alapeh a, amalam hinkhoa phatthei bohchanna, vangbohchanna hitheina dingin nakoma kataovin ahi. Tengle mipiten jong Pakai kading khom uvin, kitoh delin, akitahna le nalungset achanna ho, hiche navachoi la kijihdohsa, Sagol Kengkai la kiti Sam 121 a hin phatthei kaboh uvin, Pakai Pathen nachunga navangbohna um jing hen tin, Pakai Pathen phattheina kahin peuvin ahi. Hiche chun Pakai kadei noiya kona eipanpi hung ham, tia thinglhang lam kavet laijin Pakai a kona hung ahi ti thusim, anu thusim seina konin kamudoh kit un. Hallelujah, namin loupi kathangvah uve. Tengle Pakai hoiya kona eipanpi hung ham ti ama thusim a konin kamudoh kit uvin, Pakai nangma kathangvah uve. Tunin nangma hi abul jong nahin, ale jong nahung hi dingin napanpina kathumin ahi. Tua pat a tonsot gei jeng, Pakaiyin navaikon, navailhunna naching jing hen ati banga, tua kona hi Pakai Pathen, a service bolna a, avaikonna, availhunna nangma lhagao a chingtup jing jenga, Pakai chu nachingpa hin, Pakai chu najet a ding nalima pang ahi ti banga, ajet avei a alima napan jing jenga, nalhonpi jing jeng dinga navangbohna kahin thumpi uva, hijat dinga chu Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. Pakai Pathen in tunia chapa Ngangngan le insung mite adeh in anatohna jong phatthei boh jing jeng tahen. Amen. Amen. Hinkho twipi kilom huipi phatna tua. ngam in. Tuni nu le pa, khotol haosapu, chule tunia minister a eipanpi, Reverend pu, Pastor pu, loipa, naopa, chapa, tupa, James lolhinna chunga hung kalson ho jouse, KSO GSQ minin salam kan bol in ahi. James i ngailut jeh uva i hung kalson u hin, bu ijat nan jongle nomtah a i kitesah ding jong kan ti in ahi. Chule tuni James lolhinna hi GSQ te kahung lona pen u thil dang ahipon. KSO kiti hi minu mipa tampin, unau tampin, amu khel loi tampi um ahi. Ahinla, nangho dinga hi tuni lolhinna hi amasapen a nagel mai thei u ahi. Amasa ahipoi ti hi kaseidoh nom in ahi. MPS, MCS le IAS jong mu tampi um in ahi. Hijeng jongle, James in President atoh a tu chunga lolhinna amu hi, hiche hi lungdon lou diu ahi. KSO te hi Pathen in umpi ti jong hi nangho masanga kaphondoh nom in ahi. Ipi ham ti tengle, kei jong hi service offer kibol ahin kalah lou ahi. Ahinla Pathen in kei dinga hi nikhat le kaji kacha, kakho kaveng vahna kham hi pe nante tia hi kilungmen tah a kaum ahi ti hi tunia hung kalson ho koma kaseidoh nom in ahi. KSO ten tunia aman exam abol jong hi, chule entrance bol jong tampi akiboipin. Hiche jong hi ivangphat vai le Churachandpur a jong in bol diu, chule mun dang dang a in bol diu ahin. Chuchung chona, tunia hung kalson nu le pa ten jong ichateu ho hi lekha sima hati lai kitilkhou ding ding jong katem nom in ahi. Adeh in James nu le pa jong kamu kha naipouvin, lungset tah in James nu le pa lungset tah a hung dingdoh ta diu, kaloi ho kagalvetsah nom e. Nunglang kihen ta diu hen nu hepa. Kipa um e. A u nao um lai e, asopi. Anunga gollhang achan khompi. Boi diu hin khoh pon. Chule kanu le kapa koma katemna nom chu, nachapa han chu James bouseh ahipoi. Hichun KSO seng ding ta, hung ding ta diu vo. KSO Churachandpur lang hen, headquarter lang hin. Kanu hen, hepa dingdoh an ta diu nangnin. Amalanga nungah ni le pasal sam thulkok pa khu na. Amani khu le ilanga blue kia, sangho kia pa khu headquarter ahi na. Chule abana sangho kang le, sangho kang teni khu district a secretary le finance pa hi tou. Tou ba lungset tah in. Nangni gel dinga, nangho gel dinga hi, James bouseh nachapan ana gel diu hin, ahinla. Keiho jong kahi ve ti hi, kanu le kapa, chule hilai insung mipi, chule kapa haosapu koma jong kati, kaseidoh nom in ahi. Chuchung hin tin, KSO ten thil tampi sei ding jong kanei pouve. President khat ahi a, laitah a, hitobang service amu hi, Pathen in aphattheibohna le, anu apa, chule tuna kikhom chang a u nao angailu chang, khotol haosapu hin, Reverend Pastor ho hin, nangho in KSO te dinga nataonau hi ga kamu u ahi ti hi phongdoh dinga kahung kalson ngai bou ahi. Hichun KSO GSQ ten lungset tah in thilpeh khat kanei nom uvin. Hichun thil dang ahipon kakipapi nau kasah uva thil kabol diu ahi. Lungset tah in hung ti bou. Jamkhomang Khongsai Vice President Admin ahin, headquarter a. Abana khu nungah Ningpi ahin, nungah Ningpi Vaiphei, Kangpokpi a um ahin ama jong. Chule nungah Chingpi Kipgen ama jong, Churachandpur ahi. Nabon me hung tam boi. Chule Thamang Baite. Gu aju a chu phat kan kimo thum tho hin. Ti chu KSO te dinga chu gu chu nisat kho kasah lou jeh a kan kimo thum u ahi. Chule, ipi nai le, district te jong chun thilbol ding khat anei u hin. Kigotsah nang ding uvin tin kan bol chai ti lou nang kibol ding ahi uvin tin. Tuni hi, thil kabol diu hi, mipi hon gel lou chun. James hi loupi tah a, koup diu, tia naginmo mai thei u hin. Ahinla James jong gel khel hih nang. Tuni minu mipa hina a, chate akhoukhah dan athip jeh a, na tampi tong jongle James in lolhinna nei hi. Mi jousen James kipapi uvin, tuna KSO GSK uvin, anu le apa kakipapi nom jeh uva chu, anu le apa lungset tah a hung ding lou ahin lou, pon kasilpi nom uvin ahi. James in vang lhaset nang gei hoi nang, district te nang bolpi nan tin na. Keiho chun, minu mipa hina. Phatah a nei tilkhou jeh uva, kalolhin e ti kavetsah u ahi uvin ahi. Tua hi kabon uva kahung din khom diu, nin kap diu, cheu teng le, district te na phat kilah ding ahi. James hung o, James neo. James lolhinna kakipapi nau chu hitan tin, tun district te kahin kou uvin. Mi mina seikhel, bolkhel na kingaidam u tin, isei kha apply u si Pathen in, insung mite phatthei boh tahen o, kakipah e. Hello. Kipa umin. District langa kon hin, mi thum kahung kalsong uvin. Kuki Society, additional, trained professional social workers, MSW chai hi kitam lou ahin. Hichea chun kei jong khat kahin. Tunia James in hitabang, social work line chai hi jongle banking sector a hitabang pachanna hin nei hi, KSO ding jong kithangatpi umin, Tuinung khopi ti talou a, nam a ding jong kithangatpi um lheh ti pa chu, kaphondoh nom u hihen lang, thu tam sei behseh jong, adang hon hon sei nalai ding jin hichan chu hin tin, memento mangmo thilpeh khat, kape nom uvin chi hin sim lhang e. Chi hi, Kuki Students Organization, Churachandpur District. Congratulations, Mister James Thanglianngam Haokip. Heartiest congratulations on your outstanding achievement in the SBI Clerk 2025. The Kuki Students Organization Churachandpur family shares immense joy and pride in your success. Your hard work and dedication have truly paid off. Your commitment and contributions towards the Kuki society are truly laudable, and we appreciate your efforts in serving the community. Wishing you continued success and growth in your future endeavors. Best wishes, Kuki Students Organization, Churachandpur District. Ka golpa uvin chi hung sanpeh le kipa um inte. Chi kapeh masang uvin pon jong kholdoh uving kating. Keiho jong lim kong ke, sorry. Kakino behseh le boi. Pon jong kahin silpeh nom uvin. Chi kahin pehdoh uva le, keiho pa hung kichai ding tai. Tuni pon silpeh jo kahung e ti chu clarify kahin kibol inte. Bolkhelna chunga ngaidam kahin thum e. Kipa umin tua hin abana houlimna nache kit u hitiuvin TKK General Headquarter ho phat chomkhat hin pe kit ninge. Tabang phat pha ipeu masapen in, Pathen thangvah in, thu tampi sei ding jong kiphat lou mong in. Ipi le, sopipa Ngamboi in, tuni lolhin ahin mu a, mi jat in kikhop hi kipa umin, houlim tampi ngai tauvin, apa kon, anu a kon, chule ama kon in, thu tam, houlim in ngai tauvin, chua kon in, thil tampi mudoh thei umin. Ipi jongle ken tampi in sei tapong katin, kasei nom chu tama tam hin jongle, kakiphalam tan, seida tan katin, ahinla, tuni Ngamboi in, tunia ahoulimna kona, hei khat, kalahdoh thei, ilahdoh thei khat nu chu, KSO a hung pan thu, chule, ya pastor pa hung sei tan, hijongle, chu seida tan katin, in kalahdoh khat chu, KSO president a hung pan thu hi in, KSO apan got dan chu, athanom a pang jong hilou, ama self interest hilou le, a self promotion a ding hilou, apoimo dan le, akhohsah dan avet le, society chu, ahi khat lou a le, alut lou a le, akhoh dan chu amu a chu, sacrifice, ama ding gelna hilou a, society ding gelna sacrifice lentah apeh chu, Pathen in, phatthei ahin boh e ti hi, imu uvin ama konin, society natoh, na, japi natoh kiti hi, burden neitah le commitment neitah a, chule kitah tah a itoh a le Pathen in ei a ding gelna ahi ti hi, aman avel lai ho, koman, proof an bol jin, achunga kipa thu kasei uvin, Pathen kathangvah uvin, chutoh kilhon chun, kipa thilpeh neocha kapeh nom uvin, Lalvoi in, join tin chu, pe uvin katin, hichu kaphat ho chai nai tante. Thilpehna chan chun nge phot hen tin, tuin program a bangin, houlimna khotol haosapu, Inpipu ama aphat gapeh kit ute. Tuni kipa umtah, thangvah ni suboi jong le, boina hahsatna, vangsetna, mitsing thuvin, khosunga thi le manin, eisuboi lou jeh uvin, amasapen in Pathen chunga kipa thu kahin sei ahi. Jet le vei a, u le nao, ngangam, lolhinna chungchang hung kalson, adeh deh a tunia kum thempu a pang, Pastor Reverend Haopu, hou lamkai dang le ho le, jet le vei a u le nao, adeh deh a student leader le ho, nahi le. Khosung mi nu mi pa ho nahi le, chuteng le, keima mong mong kan ti, hol khumang teng hi, nang han le kati, in nei te het lou, keima mong mong, ngailut khat a kan ti jong hi, nang han ma ni chong kipa thu kan sei. Khosung ahin, simlai chapang tamtah um lai. Amen. Hijongle, tu chang a ngam lolhing hi, aja phatun kipana sangtah inei uvin. Ikipa dan hu kavet le, kilom kasan jong phai um kasa mama jeng in. Kukite hi, ipi ti ham ivangse. Naga gal in ichohboi deh uvin. Ajouvin Meitei gal in ichohboi deh uvin. Khangdong simlai chapang ho, school kaina, college kaina hin, che le vale, Delhi, Calcutta, Bombay, Shillong, Guwahati jotna, hahsa isah u toh, phaiche theilou mong mong u toh. Hahsatna tamtah ito uve. Ahivangin la, kidang tah in, ilah uva hin, tuti tuti le khangdong ho, lekha simna sangtah tah lolhinna nei ho, ahung kipost doh uvin. Chuteng le service phatah tah hin ho jong hi, ahung kipost doh uvin, chu hi kavetna hile, Pathen in phatthei eiboh nau, Pathen eingailut nau hi, hou lamkai ho le, mi nu mi pa te hon Pathen in bel uva, itaona ho hi, Pathen in asah ahi ti hi tunin geldoh le ban ti hi kadei e. Hichun tu chunga ngangam hing lolhinna hin, kasei nom khat chu, amau hi, pasal, apate hi pasal gup ahi. Tukal a Balbung jeng lou hin athi be. Galsung jeng lou hin athi be. Apate hi thum athi doh in, thum adam nalai be. Tua Thanglin Ngam pa hi alhumpen ahin. Atahpen hi Tinse ahin. Tinse nang atahpen hung dem te mo. Nang kite jouse thakeh len. Hiche Ngangam palen ahin, phatbeh pi ho te. Ngangam palen, nu le pa sa bia jai din sa ta men na. Insunga mi upa pen Tinse, mel mu diu chu kadeisah jeh uva kahin deisah ahi. Hijeng jongle, gal le tol in, Meitei le Naga gal in, chohboi teh u jongle, i Pathen ho, banga ho thei lou. Chen le gei jong in nok bang uva cheng thei lou a, im nau ahin. Gal le tol jeh hin, hiche kholai, khosung neocha khat ahin. U le nao i ngailu a in bel tamtah na mu ve, kahe. Ahile, Thanglin Ngam nu le pa jong hi avaichat dan chu kidang. Chule Tese teni, Umathang te nupa jong hi avaichat dan chu kidang. Mi hi, chenna mun gehna mun a pat nu ma te kiso tang ta hung doh ho ho ajeh um. Kichat nei a gal le tol a hung jam ho mong mong genthei dan ho vet la lum ahi. Lungset set um ahi. Ima la dei bang ho kipe jou pon. Pe thei pen chu hilai in mun kadei, hilai in mi chen soh ati ho. Ahi kham kham a kape thei ho chu kabol thei pen ahi. Hia kona chu mo kito jal ahi. Hichun, dei bangin kikhou kha jou hiu jongle, chen mun gei man ho chu akipe in. U Lhuthang hi, akham kham a service bolcha khat jong ahin. Natoh nei khat jong ahin. Lekha sim ngailun chapang ho hi, lekha sim in akhou kha in, panha la na lauvin. Hichun tuni hin, Ngangam lolhinna chungchang a chun, genthei tah a hesoh tah in, hung galjam hijongle, Pathen in alungset uvin, hichan gei lolhinna amu hi kidang kasa in, kei jong kapachat mama in ahi. Kei jong hi, jin hat, va hat khat kahi toh kilhon in, Guwahati Shillong la kajin ahin, Ngangam min hi kaja phai. Loi upa ho toh katou khomna Thanglianngam ati le, ahe mama. KSO President pa tin Guwahati la ahung pachatna sangtah apeuvin. Ahile asei til uva hi, kache masat lai vel a chu, Thanglianngam kana hetchen lou hi. Asei seiu le, Letboi in. Hekang, Lianngam kiti hi nakho ho hi chu, nachate nanaote ho hi chu, ati. Kati gel gel la, o. Ti chu kan geldoh. Ale, achu Ngangam hi, kan hetna hi, amin phatna jeh a kahet hi. KSO President hi jeh a, Guwahati a KSO President hi jeh a chu, loi upa lang tou khom jouse chu, nakho uva chapang khat, tahsan um tah khat, Thanglianngam sei hi ti le kinel pei hel a katahsan u ahi ti le chan, asei diu dia ko na, napachat mama le lungmon um kasan, chuteng le hou lama jong, houbung a KWS secretary hi le chan, mi poimo tah ahi. Nung jong na khet dia pha hi, ama hi, na report hoitah a maintain chu. KWS la houbung la ana kimanchah dan ho jong napachat. Sunday school la na performance ho, church la na performance ho, napachatna sangtah napeh u, naloite ho. Tuna nathepna ipachat u, na service ipachat u hi khat ahi. Guwahati a nathei phalou peh kei jong iha hetlou ho loi. Nang jeh a, nang thusim kasei uva pachatna sangtah nabol pau hi. Napa napu te jong, kalung beltum se kha ahi. Kakipah ngai, kipah kasai nasun. Kei a ding jong thangphat jong in, kei jong nachoisang in, nanu napa nachoisang in, khosung jong nadomsang in, khosung jong nachoisang in, kathangvah in, kakipah mama hi. Hichun tuchung nahung a, nalolhinna thu ahi, nahetsah uva gei in, ken kahetlou be hi. Langa program kalut kona, napi nin pen hiche program hi ahung thah uva pen, kavel le, nang program chu. Te jong, ima hetlou a, itia hung a, ken la nahung dong kahetlou. Na service hung ipi mong mong hung lum, bank staff ahi chun la kahe. Bank staff chu ko bu na si chu hi. Service ho chu hi ti chu kahe. Hijongle bank PO ham, clerk ham, ahilou le ipi ham, chu kahetchen poi hijongle. Bank staff la toh mun khat nei nei chu, chun bank staff ho hi nge, aphat nung a, examination jong, phat phat an bol uva promotion le, ipi ipi mo hi, pay scale promotion, local ho jong hi, um jing jing hi, bank staff hi, phatah ba hi, nanu, hemang lou khat in jong bank staff ma phatah. Bank staff chu phatah ba hi chu, bank a natong ho phatah ba hi. Tin le, All India hoilai lai ham a transfer hi kit. India khopi mun len la la nachot thei hi. Kahe kahet dan in, Guwahati a pat a hi, naji kai hi, ahivang natoh mun ding in Meghalaya lang hi nakile, Shillong lang na, hilang ho kan mong che kit ahi. Hijeh chun, service khat nei teng ule namaban u chu lungkham vang um behseh lou ahi. Hivang hin chuti tah service ho hi, kakihahpha phi lou ahi. Mihon service, service ati, kei service hi thupi behseh kagel ahi. Service sanga mihem in kitahna hinkho. Ama le ama self, ama le ama, ama patthona jal a natohna. Inchen louchen kisemdoh lou hi service toh ahi kalah ahi. Service mi mi jong hi thupi hin kitahna. Ngangam a kapachat nom napen hi Guwahati a pachatna chan. Adeh deh a tuchung lasa, Mangnil chapa te kichen chungchang a kahung a jong napachat dehset uvin. Loi upa hoi. Hilai KWS jong hi Thanglianngam ho loi jal a hiche hi kahi uvin. Chen le ahi pachat chan tai. Sun hile jan hile. Aboi hi Manipur lang boina hi. Galsat hi Manipur lang nahi. Aboi hi lang boi kahi. Guwahati lang boi. Galjam aboipi dan nan. Ha ahi. Galjam mo chun momsa umlou. Mi achen na game na kona genthei tah mun dang lut kiti chu kipah tah a che umlou hi. Genthei tah a kache ho hi, houbung lamkai ho le, KSO lamkai ho hi, aboi aboipi na sung chang la. Ngangam hi pachatna lentah apeh u hi kavetna hile. A service sanga hung kipah jo khat ahi, anu le apa koma kasei hi. Tuchung Guwahati kajin a, last kajin na hin, Thanglianngam hi, loi upa, kimupi jousen apachat, apha lheh jenge, chapa khat nei lhon, ti chu amani koma kasei. Hijeh chun lolhinna kiti hi Pathen a kon ahin, ahinla, India pastor pan, Haopu nasei banga chu, nu le pa jong hi mopohna tah nei, chapang khat in lolhinna amuna dinga hi, lolhinna anei theina dinga nu le pa ijat khat hi mopohna sangtah anei. Hijeh chun tuni hin, Reverend Haulet chunga sangtah in Pathen min kipa thu kahin sei ahi. Hiche hin, angah nahilou ding ahi. Tuni service hi apat ngai hi, number one hin pa hi, itobang a nahung chah dem ti hi. Angah ngam hoi ta nakigel ding ahin, gollhang nahin, service namu ta ji jong nanei nom ding ahin. Nungah jong hoilam ihol diu ham. Nungah phatah khat ihol le hung ngai kit ding ahin na. Ahin, tulai hi, gollhang hoitah ho service in mu ho hi, nang a ho nahol jeng u ahi. Nanu nahol cha, napa jong nahol cha de, nangma nahol de, amanun nahol to, to nakichen to, ngaito kham hi anei, nangma ban hi. Hijeh chun, mihem hi, anchen ding, anchen lou ding hi, aji nei a kihi. Mi pasal khat hi, kitup tah a ji anei chu, anchen kipan ngal. Aji nei a hung kipal ho hi, inchen lou hi le nga ngam, tuna ka advice nom. Ji nei hi kimo lou. Service kamu nai ti, natoh nom ding chu khat kou, nakimo chen, nabol. Nanu napa houbung mi nadoh a, atahsa kitup tah a, ji nei na loupi tah a ji nei ding hi, aban nangma joh ti. Nanu le napa tuni kipa sanga kipa ding bol u ti ti hi, kavailhah nom phat nahi. Hinkho hi, sapten, well beginning is half done ati. Abul kipat to le, akim ding ahitai ti banga, nakipat to chan a le, number one hinkho chu lolhing ding ahi. Nabol hel a hile, tuna kipa vang a nung le, napang chu ilom nau an chu tuna hiti bol hung kiti kha le, jachat na ma um. Vang chu mihem hinkho a, maban hinkho hi poimo jo ahi. Lam chu themkhat jong nagel ding kadei in kahin tilkhou nom e. Tuni hin, nanu le napan, tongtho tah in abol lhon in, ankong jong kasem lhon e ati kit in. Hibang gal le tol le, hibang hahsat laitah non ankong nabol uva. Hitobang bol uva nabol jeng u kapahcha mama hi jeng u. Nanu le napan jong nakipapi mama hinte, imacha nei lhon lou ding chu. Hichan geiya, akipa behseh lhon a, abol hinte. Ole napu Thongkai in kithopi lhon lou. Ti teng le, Ngangam nu le pan lou. Maban a, Ngangam hi, ahi ko ding hi, Pathen koma tao koma, houbung lamkai ho toh kithoa, umchan, asen lou, thei nung pan le jeng lhon lou ti hi. Kadeisah mama jeng in, tuchung Ngangam hung pass u hin, kei, eikipasah mama jeng in, khosung khat na, mopohna khat nei a um ahi toh kilhon in, kei jong eidom sang in, eichoi a in, chuteng le khosung jong, insung jong, chuteng le houbung jong, adom sang in, nam jong achoi sang in, chutoh kilhon chun tunin, student langa, lamkai lentah tah hon kipana thil hung bol thei hi. Eiho khosunga lamkai lentah tah ho, ho lamkai lentah tah ho le student body langa lamkai lentah tah hon kipa thu hung sei theina hi nang jeh hi. Hitobang mi len mi lal ho, nam sunga dia mi poimo ho, khosunga nang jal a hung lut thei pa hi kathangvah e, kakipah e. Hichun student body hung ho jouse jong avel in nachung uva kipa thu kahin sei nahi. Hitichun, khosunga jong hin, maban a hin, khangdong lam hin, chapang ho, lekha sim lam hi, kaha bol tho uvin, tui nom ahin, lekha sim hi, mi kaha lam pon tho tho uvin, chapang ho lekha sim hi, kaha bol tui mama khat ahi jin, khangdong lah hin, lekha them, kham pha pha hin nei jong hin, hung to, kan diti hi, kakimu na hi, chun tuni Ngangam hi achaina hilou dingin, khosunga jong Pathen in vangboh hen lang, phatthei boh hen lang, service apha pha hi, um be be ding ti chu kadeisah in thu kahin sei hin tin, Ngangam lolhinna kipa vetsahna napi toh, nam pon khat hin sei chu lhon in katin. Hichu, bol thei dang dang Pathen mina, Pathen jal a vang kabol phatthei kabol na nisan pen lang, nangman le idan pha le, thil kichu, natoh na muna Pathen hen puma, namu ngailutna puma, promotion amang na bana sangtah mu thei a pan le ding. Nachunga ho pachat chang mi hi teitei ding. Pathen lunglhaina mi hi teitei ding. Hiche pum hin nan sim pum hin vang kan ding, phatthei kan ding e. Houlimna. aban iche kah uvin chilai tuikhuh khat vei gasun lha phot u hitiuvin. Chuphat le nom deuvin houlim bol kit u hite. Houlimna ana che jom u hitiuvin, houlimna pute phat, Pu Thongkai ama in phat hin kilah intin, ama in houlimna phat ahin kilah jou jou le, houbung te in phat hin kilon tin, houbung te hung kichai chai le, nute ho akigon ahile, nute hon hin jom pai intin. Kipa umin, tuni hi, chulai a hung khom jouse hi, akipah jouse ihiuvin. Akipah jouse jong hung jou pon, akipah ho lah a chu alot lau lau i hung doh u ahin. Kipa um lheh jengin, mipi ho jong kipa mel i pusoh kei uvin. Hichun Pathen thangvah um lheh jengin, tuni nikho a program a hi, pute phat kiti jeng le pha ding ahin. Kamin hung chon jeng jeh chun kei kahung dingdoh in, ka u jong, ka u teni jong um ahin, hiche sunga hi pute phat na hi keihon jong kahung kilhah diu hi phalpina neipeuvin ti chu kasei nom pipen ahin. Haolep le Levi hi akingai lam hon jong kahepon, apa, Pa Lungthang hi asun ajan in hungin, veivei deicha chun, hibang se soh jeng hen, tomo ding man eilhauvin ahile, amani kingai kingai lou jong kahepouvin. Hiti chun, a u te ho, keiho jong tampi kium nalai chu, chapang chakhat chun akipui tauvin, dan thengin akichensah. Hiche ahung kichenna pat a hi chapang cha kicheng hon chu itoh hung bang ding ham ti chu kigel jing ahi. Cha le nao anei lhonin, deidei in pasal khat touseh anei lhon jeh chun, apute lang ho jouse jong hi kalungthim u anom thei pon, kalung u ahongin, thum beh, ni beh, thum beh hi hile pha ding ti chu kagelpeh dan u le kadeisah dan u ahi. Ahinla chu Pathen thilbol ahin. Hichun Ngamboi hi akhang lele tah phat in, iti dem ti chu galkang in asulnung ho jouse hi akibe jin, chule achonchan dan ho le aumchan dan ho, lekha sim dan ho, khangtou lam, machal lam ti ho jouse hi hung kibe to peh ahin. Hichea, tuchan a kahet dan in, Ngamboi hi chonphat mona le, ahiloule mi lungdouva kisahna ho, anu le apa lungdouva kisahna ho hi kahet lou jeh uvin, kakipah lheh jengin katupa Ngamboi chunga hin kipa thu kahin sei hinte. Lekha ahin simin, hitichun anu le apa toh kilungtoh tah in, kihou dildil in, ahung che tou, hung che tou uvin ahile, Guwahati a exam boarding lekha sim ding, kham jih dingin aumin. Laitah hin kakinepnau chu ipi ham tile, officer, gazetted officer khat beh ahin jih doh ding ahi tia hi, apute hi ana kinem kahiuvin ahi. Hitichun kakinem jeng uvin, taona toh tho chun ahung kichen ahile, tuti hin, Hepu KSO a president a kapan ahitai ti, kapan ding ahitai ti chun, kei kajah nung pon, Ngamboi, hichu nabol lou ding ahi. Hitobang interview nasatah ho kimaitopi dinga social organization a KSO leader a napan ding ti pa chu ahilou ding thil ahitai, ti hin kana seijin, kana jahda in, kana jahda vang chun aman ageltoh chun apha inte tia chu aman ana putsan hitan tin. Hitichun, hichea KSO a ahung pan jouva pan chun kinepna mong mong kanei tapon. Ngamboi hi imacha judoh lou ding ahitai tia hi lungmong sel a um kahitai kei hi. Kinepna bihel a um kahitan. Hiti ma banga chu aphat ma hung sot tah jeh chun, a inkote jong, anu le apa jong hin, apan jong ahin seitan, lungmong a umdoh kahitai ti ahi. Hitobanga chu lungmong a kiumdoh ahitan. Ahile hiche laitah a, Service a mu thei kiti hi kidang kasah mong mong ahi. Aman asei jongle akidang in, mi nagel jong akidang in. Hijeh chun mihem lunggel chu Pathen lunggel toh kibang lou ahi jeh chun, Pathen hin purpose khat neiya chu ana pansah hi dingin kaginchat in. Ama hi anu le apa jong asei in, thusei them lou te, lekha thei lou te kahi ve ti jeng in. Hiche ahi, amaho hi thusei kiloi lou te ahi jeh uva hi, Pathen hin Ngamboi hi training apeh a KSO a pansah a, tuna thu asei jongle themsel a aseidoh thei hinte ti hi kagel in. Hiche jong chu Pathen mi lungset vang ahin, eiho gel chu ajat chom nahi jongle, Pathen hin nasatah a hi training ana bolna in kangaito in, tuni hin hiche a ana pan jeng jong hi kipana asoh in, hichun Pathen thangvahna in apang jo e ti kasei nom ahi. Hiti chu hin tuni hin bol ding imacha, bol thei imacha akinei poi, apute. Le, kipa thu tailou kisei thei jong akinei behseh poi, phat chu, ko phat henlang, phat ning thim henlang le, sei ding chu tampi um mai thei ahi. Hijongle, ka speech hi chan hin hin chai in katin, kanu le, kanu hung doh ha di ban, thilpeh khat hi hin piu le, helam le kanu in, Ngamboi hi thilpeh khat pe uvin tin, hiche chu, keiho phat hin tin, hiche teng le chun, Tao Hemsei ahin, Tao Hemlun ahin, Singngat lang pat a hi kin dal a hi hung ahi jeh uvin, Tao teni um ahi jeh chun, Tao teni jong phat hin pe son leng tin kati tin ahi. Hichu hi. Kanu hi kum 95 ahitan, tuchan geiya hi houin kai jong kaphah jou lou lai u ahin. Tuna jong hung da le kiti thim le, ama hi akiloppi na la pang kit in. Hia chu thilpeh hi presentation hi ama kahin pehsah u hintin. Le, ana ti ko ti ta bo. Hiche ka un na sei masangin, api veve in, ahung thei lou jeh in, anggu ahin sol in, api veve in jong, thilpeh khat kape na mai dan anggu ahin pe le phante. Chan chu hintin kei phat ban in ka u in, phat hin lou kit le kipa um inte. Kipa um e. Tuni nikho a lai kin a hitabang man ding phat kajah lah chun kakipah in, katha anom e. Hung kal chu kangah le ahi. Hiche masang chun, pul khat kahin chan in, eichan ding ban lou, hiche tilou masang kati jou dan thu sei tau te. Kangvai. Sian a pat a pute ho hi mi li kahung u ahin. Kei le kei nuiya pa Langlun ahi. Kachate ni toh, kachate ni ho hi langa sei bung tam, bung u sin, theidoh hat ta. Tunia hi, Tutul hung supu, Kau Thangjang ahi. Kanao Thongkai in asei hon chu, ngansena, lhingsatna nganse thei ahitan ahi. Ahijongle, phat chomcha, kan phat kam ni beh seidoh le phalam tia, kanaopan in pi jeh chun, phat chomkhat, akhat hung sao jep jongle, lungmon sah lou ding ahi tin. Hiche, Ngangam hi, kachanu, Yemyabei, hiche insunga dinga chu hi, kaka hi, eini kah ding, apute hijongle, ama hi apu masapen ahi. Abana nina kei kahi. Kakai te hi, Ka paneo, kei a dia ka paneo ahi, kei hi Ngamboi a dinga hi, apu len, apu neo kahi uve, ti chu kahin sei doh hinte. Veve hi, amaho insunga dinga hi, numei sagi ahiuve. Hijeh a hi agup channa cha ahi. Kasei khel lou ahile. Agup channa cha ahin. Hatsi anu, anu neo, anu len Hatsi le apu Thongkai hi adalhah a, ama hi ji nei ahi. Pa Lunthang hin, ajo kakai ha khat sei tan. Ahung hel hel laiya chu, Veve aloipa hi, hung kha behseh lou hi. Hichun iti, aji ding pa hung lou pa, ati pu jong hung hung tai kan gin mo. Dan thenga mi sa kigom, ahung cha dop an to ahung dop lou hi. Mi kibol lou le hen, apa chun hung kichu kha ham kati. Hijeh a vei jo hi, apa, ate pu toh hung kicheng kha dan ta kan gin mo. Hijeh chu, ahoulet hung kha lou va, apa jong hung ja kan gin mo ahi. Chule, chulai a, Thanglin Ngam. Amin chungchang a chakhat sei kit tading kati. Ngamboi hi apu le api in, adeitah a, angaitah a min akisah ahi. Anu le apa lunglhaina, amaho jouse min bol ho lunglhaina ahi. James hi khonunga lampi a kimu ahi. Hijeh chun James tai kou uva ahile, apu lhase thei ahi, amin lou pa. Hichun lekha kijih ding ahi jongle, Thanglin Ngam alias James ti kati ahi. Ta James imasat sao hi kei adih adih lou vang kathei pon, kei kanop lou ahi. Hichu akibol masa ahipon, akibol masa apen gompi chu Thanglin Ngam ahi. Masang khat in, mipa khat in, atute min abol a, ahung let phat na amin chom khat Jacob asah a, Jacob, Jacob tia ahin kou uva le apu alunghang in, hitia Jacob nadei momo le, kei min chu lah da ta sumang ta nati a, alhase in ahi. Hitobang chu um thei ahi. Thei la, tua hi Ngamboi hi athanglai khu apu min ahi. Thanglin Ngam kiti, angam lang hi ama min ahi, athang khu apu min. Apu min ahung kihol thei na, akisut thei na ahi, ti chu kasei doh nom ahi. Hichu hin tin. Tuni hin, thil dang dang hile, ahung lou ding ahi. Insung thu tamtah sei chai tauvin. Kipana jal a kahung ahi ti chu abul a khat kasei tan. Tuni hin keima in, napupa hin, thilpeh ding, nehsah jou ding cha kanei poi. Ahivanga chu katupa hi chan geiya, hahsatna a pat na ahi ahile. Ken jong ching katin, Pathen a phatthei ha khat beh boh inge tia chung kahi. Hichu achaina kanei hin tin. Anu le apan aseidoh pon, Ngamboi hi aneo lai thu chakhat sei ding kati. Keima sum kei hi, keima cha hi hijongle. Apa le apu hin, ahadam mo behseh jeh hi, ni vei thum vei ana lhahsa ahi, thil in ana lhahsa ahi. Kei tobang ahi. Kei jong hi kanu le kapi chunga kipum a, eikisopipi, kalaicha cha ahi. Tuchan a hi Pathen in damna eipeh vanga. Ama jong hi Churachandpur pumpi a Doctor Lungsin ajen dam thei lou ahi, Ngamboi hi. Phai a jong apui peh u kana het ahi. Phai a jong adamna ding mu lou ahi. Lungdon kei phat uva hi apa in Ukhrul a hi lo, apa lo a la ji ji ahi. Ukhrul a doctor khat koma kipui le dam kei jeh in tahsan a. Ukhrul a pui a ahile, Ukhrul a doctor pa in, khut lou ahin ti le, ichan hi eicha hung dap de. Ahi atha chu aboncha khut ngen be atha de. Ukhrul a pui lou hile, tunia hi lah uva hiche kin hi iman lou ding ka tahsan ahi. Hia chu apa in jong mi hi tapon te ka ana lhah doh sa ahi. Ahin, Pathen in nei uvin. Pathen in nei jiuva, Pathen koma ana taonau chu Pathen in asan a. Pathen in lampi ahin gonpeh uva. Tuna hi Ngamboi in anu le apa hon agel phah lou, api apu te hon agel phah lou. Service ahin kijih doh ahi. Hiche Pathen thil natoh kiphonna ahi ti kasei nom e. Hia chu ipi hijongle, ibol toh jouse hi Pathen toh tohkhom angai ji, Pathen toh neikhom angai ji kati ahi. Tun jong Ngamboi in, na service doh hi, na service hi Pathen toh naneikhom ding ahi. Pathen toh naneikhom lou uva ahile, naginchat lou uva boi thei ahi ti chu kasei doh nom e. Hijeh chun tuni hin, nanu le napa hin, chungthu tamtah neisei tauvin, ipha ahon in, Pathen a hang ahon in, tabanga chu tunia jong hin, Pathen thilsem jouse lah a mihem hi jong hi, Pathen thilsem mama ahi in, icha ahipoi. Ahivang Pathen lama pan teng le, jolal aumpoi, mulal ding aumpoi, ti chu kasei doh nom e. Hichu hin tin, keima apute lah a, thusei thei lou pen, lhasam pen tah hijongle, January, February, March chun, houbung mi ho le, Churachandpur lamkai hon, upa ordination in bol uvin, Pathen thao ahin nu uvin. Hitoh kilhon chun, apute ho jouse thakhel in, atupa Ngamboi hi kiman tana khan hin tin chu keima phat chan a tante. Chomang Pathen, kahin vahchoi e. Tunin hiche katupa hi, upi chana nasah bangin san lang, houpi lupku nasah bangin san lang, hiche thingphung hin pha nasah bangin san lang, kelki kihe kon nasah bangin san lang, mopi khakem nasah bangin sa in, tia tunia nalhacha keima, katupa hi adam sunga katao lou ahi. Amalampi hinkhoa achepi jinga, ahinpi jing dingin, nalungsetna lhagao chun, tule tonsot in umpi jing hen tia, kahenga kahung thum ahi. Amen. Keima phat chan tante. Kipa ume, pute phat chan chu tan din tua ahi. Houlimna, houbungte phat hiti ahin. Houbungte in phat hin lan tin alah chai chai le, nute ikigotna hile, nuten hin lan tin. Tua pat na hi ilhai tho diu ahitan, gang diu diu a phat iman diu ahitai. Houbungte hung uvin lang, houbungte hung kichai chai le, nute ho kigosa hung doh pai dingin nute ho ikitem uvin, houbungten phat hin mang hen lang. Kipa um le jing, Ngamboi in tobanga lolhinna aneina chunga houbungten jong kipa thilpi akipe nom in, chuchu Treasurer pan choi in tin, go avat behseh jin go dona na mang khang. Hijongle, tun hai te ang kila ding. Chuteng le, maban hinkhoa jong Pathen in phatthei hin boh peh in tin, tu sanga hoijo le phajo a, kham hoi in lang ijakai jong Pathen in ama apui peh dingin, houbung min in phattheina iga thumpi u ahi. Hung ding le ham. Nute, ABC Women Department hon jong, hitobanga Ngamboi in service loupi tah ahin mo, kakipapi mama jing uvin, kipa vetsahna a pon khat kahin seipeh ding. Eima hin seipeh jing katin, chuchu keiho phat jing hitan. Cha cha pha minute nga nga ti ho vel hin mang leu hen ti chu kitepnau ahin, phat hung kai nong e. Lolhinna Pakai jah a kon ahin. Lolhinna maicham Ngamboi jal a kona hitobang te ho imusah. Ama jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe. Tuni seinom hi tamtah um in hijongle seida tang kating. Ngamboi, nalolhinna kahin kipapi uve, ti chu kaga seidoh nom in, kakipapina jal in pon khat hin seipeh inge, kakipah e. Tuni Pathen phattheibohna jal in, chapa Ngangam in, hitobang service in, ichoi jouse hi, insung min angaisang pen le arei pen chu. Pathen lungsetna jal in tunai chan chan thei in, Pathen thangvah in katin. Chule, hitobanga, aman amai lam ka, tuna phatthei boh Pathen hi, ging ding le, akina, kimangcha ding ding kan timin, chu kalval in jong, la nasei bangin, naphatthei bohna, naphattheina banchan chan ti bangin. Iphatthei channa hi, abanchai sim ti Pathen kidalha ngai pon. Pathen loupina ding le Pathen a ikibol am ti chu, Pathen ngailutna jal a natoh ding tamtah amen. Pathen phattheibohna ihei milai le, thil jouse, mihem a dingin lamvaina le lolhinna ahi ti kasei nom in, kipa um in tunin, nu le pa taona guilhunna, chule ngailutna jal a, hiche a kimu theina keini jong, pon khat kasim nom e. Phat adang thei pen mong in kating, kanao Thanglengam in, tu chunga service ajihna Pathen jal a lolhinna ahin nei jeh in, keiho insung in jong kipapi vetsahnan, pon singel kapeh nom in ahi, chu kei phat tante. Ading masapen kahin. Service anu la chunga, kei le ka insung mite jong kakipah jengin, kakipapi vetsahnan, pon khat kasilpeh nom ahi. Hiche chu ahi. Lim ka. Chomcha ka um uve. Tuni hin kona hung ding kit jongle, mun chomcha um kihi jeh chun kihung thei pouvin. Keihon jong hiche, ichapau, inaopau, Thanglengam, alolhinna chungchang a hin, kakipah vetsahna hin, thil neocha khat hi kabolpeh nom uve. Nache tengle, na labu, na Bible ho nakipoh na ding, ahilouva le, na nam pon, jat dang lah a, nasuhlah na ding khat, ti thil neocha khat kahin bol uvin. Thu tampi tah sei nom jong le hen. Lut lou ding hi, hi han lam hi jong le. Keima jong. Ahung lou ding na chu lai. Anu le apa, maicham ahin sempeh na hin keima jong. Kipah tah jeh in. Pon khat in pum e. KSO a, ahung lunglutna chu, ei, chupa hi mi lou dei tai, tanu le pa koma kasei. Ahinla, sot nailouvin, alolhin kahin hepai nai le, kakipah val behseh in tunia hi. Kakipah tah jeh e, tina a chu pon kan. Ti ding mong mong ahi. Ahin, kino thim angai tai. Chang khat chang ni kiti le, alou le sao tan gel ve ne. Apute sanga jong kipuneisah loi jong kium nalai hi. Tunia hi. Hiche chu a proof ding khat kan seinom chu Ngamboi hin, ahung masang hin Guwahati a pat a, phone a pi toh kihouna hin, Pi Ngaineo toh kihou in ahile, He pi, kahung lhun le nei loppi ding chu, ati ding ahi. Hiche hi tunia hi mun dang a midang koma hi asei lou beh ding ahi na. Hichu keini koma, a Pi Ngaineo koma, ahin sei a chu a pin jong, okay, Ngam nang lhun lhun le tia. Ahung lhun lhun a chu a in uva hi toh tung man louva khu chu va khu, an kaneh khom uva, kaneh loppi uve. Ahinla hiche chu individual a hin kingailut vetsahna le kingamsung vetsahna, ahi mong mong photchetna ahi toh lhonin, ankong kana sohkhom tauvin tuni ani veina a kilopna ahin. Hichu ve hin mipi masanga ibol ngei u bangin kei le apin jong pon khat kan silpi nom ahi, chan chu tante. Kei hi ahile, kei hile, tua Twinom a MSRL kiphuna ahi, group khat na uvei ho toh kana um jeh uva chu na. Tuni nikho ahi, Ngangam ahung pachanna hi kakipapi mama jeng uvin, aloi ho sese hin. Bolpeh thei dang chu kanei pouve, hijeng jongle pon khat hin silpeh uvinge ti hi kakigotna u ahin. Chujongle kaloi ho chu tuhin hung doh uvin lang, lim jong hung kila uvin katin, uvei jong hung doh hen lang na. Thu nanu te hon, kahin vailhahna nom khat na chu, Ngangam. Hoilai mun a um in lang, office kai in lang, KSO lang hi hala ipi lang nalhai na hijongle, nasuhmil lou ding khat na kadei u chu. Nana het jing sa hijongle, nache nachan a Jesu min kivop jing a. Hoilai mun a um jongle chun Jesu toh kilha kang louva, Jesu min vop jing ding. Chi pa hi kahin vailhahna nom hi hen lang. Sei thiam jong um pon, pon in siu liu. Kakipah uve ti chu hi. Hevei toh tohkhompi khat kahi e, ti chu kaga phondoh nom ahin, kei hi president ahin, ama hi vice president, eikou jeh a chu hung kahi uve ti chu amasapen a het dinga kahin phondoh ahin. Tuni kipana maicham sem thei hi Pathen lekhabu theng, Pathen promise guilhunna ahi ti chu kaseidoh nom in, ajeh chu Matthew bung 7 chang 7 in, thumin kipe ding nahiuve, nathumnau namu ahin, holin namu diu ahi, ati hin, service naholnau chu namu ahin na, kiuvin kihonpi ding nahiuve, tia Pathen promise chu, nangin nakiuna mun chu, tua natohna mun chu, Pathen in kot nahonpi a, laiya chu nalut thei ahi ti chu kaga seidoh nom ahin. Chu jouse hi, Pathen a kona hin, anina in, nu le pa, Ephesi bung 6, chang 1, chang 2, chang 3, nu le pa thungai kiti hi, losam ngailou ahi, lolhing teitei ahi ti chu, Pathen thu guilhunna khat ahi ti chu kaga seidoh nom ahin. Kakipana khat chu tuni thusim kangai ngai le, insung thusim, nangin nahung khel lamdang in na. Nangho insunga service jidoh khalou, nanga kona hung ji dei, insung thusim nakhel jeh a nachunga Pathen minin kipa thu kahin phongin. Tua hi, tua pat a hi nakitahnau hi, Pathen in, mabana jong hi tua nakitahna sanga hi natohna jouse a kitah tah pang le chun kitahna chu Pathen in domsang lou a koilou ahi ti chu, VLF nute ho thalenga kaga thumop nom chu ahin kakipah in, chichan chu ahin kakipah e ti seh seh chun ipi ham kalunglhai pon hiche jeh a chu VLF minin nampi natong jong nahiuvin, ngong o khat VLF ho hin, ka-opi ding ahin, anu ahin, VLF member ahung jouse chu lang hi hung doh le chun, hichu opi utin lim kakila ahile, hichu keiho phat kakichai nau ahi ti e, kakipah e. Sot lai peh a kana nga nga jing u chu tuni hin program imang thei tauvin ahile, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe in, tuni nikho hin, keiho hi ahile, ka u Ngangam anaote ho kahiuvin, ama tuni, lolhinna ahin nei chunga hin kakipah uve, ti chu kahin phondoh u ahin, chomkhat hung houlim leng na. Chomkhat la chu ka u Ngam hi Guwahati a sotpi tah na um in. Lekha asim ahi e, ti chu kana he in, ahivanga ipi abol ji ham jong chu kana he pon, lekha sim a chu kakoi jing u ahin. Ahin, president, KSO president ahung hi e, anto e, ti kahe uva chu kapu in sei vanga chu kei chu kalungdong e in a. President hi chu abui ding hetsa ahi in, ipi ti lekha ahin sim a di o ti chu kalungthim a kana vil vil jing hin, ahi jongle kanu Lin hi, kapachatna khat chu ahung houlim ji phat le, na u Ngangam in service ahin mu phat le jong ati ji poi, na u Ngangam in Pathen jal a service ahin mu phat le ati ji hin, kalungthim tong kha in, ka u hin nikhat le vang kanu Lin taona jal a hi, chukit le insung mite ho taona jal a hi, service hi himu nante, tahsa hina chun bui hen lang toh le tham ahilou le, kiseimona tampi um jongle, chiho jal hin Pathen in phatthei hin boh intin service khat beh hin pe nante ti kana kinepna ahi in ahile. Tuni hin ka u ahung lolhing hin le kei dihseh hi kakipah lheh jing in, aban le jong ka u jong hi, amin hi Apu Jang te kasah in na. Ajeh chu amin hi Thanglin Ngam ahi in. Ka chomcha khat a chu kei jong kaga potdoh in, Guwahati a kaga chet ahile. Amin chu akithang ahi in a, koima cha helou umlou na ahi in. Kakipapi na ahi in. Aban le chomcha khat hin share be leng. Guwahati kache chun ka u koma hin kaga lhung in. Ka u koma kaga lhun na hin, ka um sung vang chu kakimuto kha lou hin a, aboi dan dan chu. Kakimuto kha lou hin khatvei jong hin, kei jong hin a room a kache in. Ipi ti kimanchah nam, a room ipi ti koi nam, ipi ti sizing abol nam, ti gave dinga kaga che na hile. Thil dang dang sanga chun kalungam, kamu khat chu ipi ham tile, alupna chunga hin lekhabu ana koi in, lekhabu chu akhup jong ana khup poi, ana hon in, hongsan ana koi in, pen khat toh hi ana koi in, alupna a pillow koma chun kamu na hile. Hiche va kageldoh chu ipi ham tile, o ka u hin, bui sasa hijongle, mut kun chan a hi lekha sim ji hi kati in. Hijeh chun ama in lekha kasim poi ti chu, katahsan behseh lou in a. Lekha sim ji ahi in na. Hichan a chu mipi a dinga jong phatchomna abol a, ama dinga jong, lekha ho akisim ji hijeh chun Pathen in atomngaina ho hi koima chan amu lou hijongle tunia Pathen ahin mu a, Pathen lolhinna ahin pe hi ti kahin seidoh nom in, kakipapi in, ipi ti lekha nasim ham, iti ka mong mong a chu lekha nasim ham ti gadoh tei ding katin ka um sunga chu hiche dohna ding manpha jong chu kanei lou, kakimuto kha lou in. Ahi jongle, chuchu ka u in ipi chan a lekha ahin sim a, pan ahin la da ho chu kahin sei ahi in. Keiho hi, ka u Nganga, kanu te lang side ho hi na, kakiloikhom uvin, Lendou, Laijon, Lom ti kakiminvo uvin, khat le khat kakilomto jiu hin, tuni kho jong hin, keiho in jong ka u kipapi nau jal hin, thilpeh kahin pe nung uvin, ka u Mercy in toh kou chan hin choi in tin chu kahin pe diu jou phat le, lim jong kakikap diu chu chu keiho phat chaina jong hitate, ka u Ngangam in jong mabana service anei phat le, neihin geldoh doh jing diuva jong kahin request kit ahi. Keiho phat chan chu chante. Laijon Lom ho sese jong, na umna uva konin hung potdoh leu chun kipah uvinte. Tuinom khosung a hin, hitabang lolhinna nei hi akivang lheh jengin, service mu hi jat jat um jongle, hita ga lomna thei leu service hi um behseh nailou ahin, tuni nikho a Ngangam in, hichan gei lolhinna Pathen in ahin pe a, lomthei a ahin koi jeh in, ahapanna le anu le apa asopi ho taona ga ahi jeh in, achunga kipa thu kahin phon masat hinte. Youth Club ho in, pon kahin sinpeh nom uvin. Ngangam kineppi tah a ana kinei, khochung le khosunga lamkai dinga jong ana kivet lheh jing ahin, hichan gei lolhinna ahin nei hi kipapi aum lheh jenge. Gal hung kipat til lai chun apon tho lheh jengin. Muntin a lhai le la ahetna bang ahin, ka dipcha kei ji khat ahin. Ajeh chu khangdong, thisan phul lai. Meitei gal hung kipat til chu het jeng u hi ahin. Khosunga kikham jouna umlou. Muntin a hin achom, mun ti thu hi sei le kati kei ahin. Muntin a hi panna la ahin. Cha kati cha mama jeng hijongle, Pathen in ahin venbit jinga. Guwahati a um a KSO president ahin tu chu mi jat ham tah dip u cha mai thei in kei chun. Panpi ngaite, kithopi ngaite, kithopi le Pathen le kithopi ding ahi. Ilam panga chu, nampi na ngaichatna pan ala ahin. Ama ngaichat chu Pathen in tunia hepi ahi ti chu aphotchetna ahin. Hijeh chun akoi hijongle, minu mipa nungah gollhang hijongleu hen, panpi ngaite mun hi hadel lai del uva, hi ha panpi uva hile, Pathen in eiho a dingin thil khat ahin gong ji nante ti chu, ama chunga imu chetna chunga masatah a pan ila diu ahi ti chu mipi ho temna kahin nei hinte. Youth Club lamkai ho hung in tin kipapina in pon khat hin silpeh le vang chu chu keiho phat chaina hitante. Minute 5 jong kan lah lou ding hin, ipi chu jongle, ka vet le, i lang behseh uvin ahi. Thanom thei behseh uvin, kiphat lam a minute jongle. Kei jong, achaina lang toh, hita kilhon in, kam chakhat ka seinom chu ahile. Kei, tunia hi, ajou a haosapu in ahin sei bangin, hiche program hi, chapa Ngalngam lolhinna hi, jan hi ka kihouna uva chun, kipah tah in ahin sei din keiho lah a chun, ahin phongdoh in, hitobang program um ding ahi, nahung thei le hung in, ti chu ahi a chu. Ken jong ka changa hung ding chu nom, ka jolpa jong ka temin, tunin keini jolcha chu haosapu invitation dan a chu na, ka hung hon ahin, inneite ho hi, inneite jong chu koi ham ti chu kan het lou ahin, ken veve sopi hi chu tun ka hung ka hen, koi chom ihi pouvin, nasatah a Ukhrul District tolkon mama ihiuvin, hichun Ngalngam hi ken kan het lou vangin tuni hin ha hen ka hen, chujongle kei jong chu, tunia ka seinom chu ipi ham itile, insunga hin haosa lampanga, haosa lampang thu hile, Kuki Chief Association mina ka sei ding ahin, hichu as Vice President hina, tunia ken, insung lampang hina hi, HPC perspective diuva, HPC President hina a, neokhat chu ka seinom chu ahile. Insunga hin, chutobang lolhinna hi chate naote chunga hin hamphatna vangphatna lolhinna hi, nasatah in HPC min in jong kipa thu ka phong e ti ka seinom in ahi. Chule, insunga anu le apa na ti taute, amani chunga jong kipa thu i phong uvin, chujongle pachatna i peuvin, haosapa jong avangpha in ka upa jong, hitobanga hi khosunga lolhinna mu kiti hi, mi jouse chang ahipoi. Hichun khosung lolhinna, khosung minthanna hin polut tu kiti hi, masang lai hile, gamlenga che a, sai kap, humpi kap, vompi kap, tobang ahi. Hichun, tuni hin, ti Tuinom a haosapu ka upa, Pu Thangjang, ama jong hi aloupi nikho khat ahi tin, ka la in, kei jong ama chunga ka kipapi na ahi. Chule, hiche insunga jong hi, chapa Thanglenngam James, Elias James. Apupa dei ding ja sei ve o, na. James hita, James amasa sa lou ding, na. Golhang Thanglenngam Elias James, na. Ama jong kang hun chun ka athusei chu ka ngai, thusei pat ta sung hung ka hin. Thusei chu ka lungsetna khat ti da, kinang ka san khat chu. Apu Thongkai o akilo in. Kei chun, U Thongkai thusei eidoh ti na. Hitin ka la na hin. 50% hi apupa dialogue na ti da, o hi akilo e ti ka seidoh nom in na. Chujongle, ajou a, ahin sei la chun, he jong he ta ve. Kei so langa jong president hi tiuvin, kidang tah a ichan jil opa chu, kidang ni sa uvin hi. Hiche chu ken tuna a title khat ka pe nom chu ipi ham itile, Golhang Thanglenngam hi, ama hi, a value pa chu ipi ham itile, double engine ahi na. Ti chu, double engine nei mi ahi ti pa chu na. Ti chu, pachatna sangtah ka pe. Ajeh chu, social work jong hoitah bol na. Chujongle lekha jong hoitah sim na ti chu, double engine na. Pathen in chihna hi ni ape ti pa chu ka seidoh nom in ahi. Hiche hi, mi jouse, mi jouse, ti chu chang ahipoi ti hi. 100 lah jong ahipoi, 1000 lah a, na khat ho tobang ni tobang um ahi ti hi. Hiche chu kan seidoh nom in, tuni hin i kipa nau hi, thil bei ahipoi, thil neo ahipoi, kei vang chun Kuki society sunga hi, sepai pangdoh mei mei jong chu ka kipapi ding ahi na, sangtah ka la hi. Hiche chu ahin tunia hi bank langa, banking sector langa man, a post chu alen neo ti thu ahipoi, competition a success kiti chu, top official hung hithei ahitai ti hi het u ahi ti chun tin, ken jong kipana jal in, hiche mun chom mun chom a suhlei tolhei ka tho le, U Thangjang in, jan ha pasa in ko dan chu, ipi a, chief guest dan den din, a pang de bu na, in ko chu kem, ka kiphat lam mama chu tuna U Thangjang hi, chu a, Gollhang Thanglen Ngam te hon, i he phalou ve kei le U Thangjang chu, ka kikou kou je man. Ai, chu vang hin chi te te ngai ta. Keima le keima hung ki chief guest ka hi ti chu kan sei in tin, ni chun, Ngangam, tuna, kya, pon kan chom man lou din. Kei le ka jolpa ding, min sang khat hi. A pelpet na, a ja thei ding in na. A gol va ja thei na kan pi nom in e. Na ngam ching kila na. Emergency. Chan chung hi tan tin. Tua hi vahchoi la khat nei uvin nunga Ngainu. Vahchoi la aman hin san tin asa chai chai le. Kipa thuseina pa Tinsei aman hin lo pai dingin na kigon tin, nunga Ngainu lasa dingin phat kahin pe. Pakai na phattheina ho kagel jite, kei ding lunglhadai a um ji kahi. Kei ding vahchoi louva um ji kahi. Nei ngaidam in Pakai, kahetthem louna ho. Kachan dia lom lou ei chansah, O ka Lalnunnem. Pakai na phatna ho banga phatsou lou, na dan thu loupi tah a teppi ding um lou. Seithem jou ponge, mimal na sam ken, na so chanin na thu, seichoi le inge. Ei lung ol mol le kum nei hi sing song leng. Ei lung ol mol lou ding hi leiset chunga. Ka hahsatna thu, ei neo lungmonna. Leng Jesu ka nei hi, ka tina lhingset e. Kachan dia lom lou ei chansah, O ka Lal Jesu. Pakai na phatna ho banga phatsou lou, na dan thu loupi tah a teppi ding um lou. Seithem jou ponge, mimal na sam ken, ka so chanin na thu, seichoi le inge. Nitin leiset thilsoh tha lhung jingin, lhagao thilpeh chom chom nitin in apung jing. Keima na tah le a themdet khen thei lou, na vangsetna neipi ka hetthem theina ding. Chuti vannoi a na phatna sachoi le inge. Pakai na phatna ho banga phatsou lou, na dan thu loupi tah a teppi ding um lou. Seithem jou ponge, mimal na sam ken, ka so chanin na thu, seichoi le inge. Atu, tile, atum be ngam ko. Kipa pa ve kipa thu hi jeng. Hichea hin, tuna program kisem nai. Vaihom. houbung secretary, ama chunga kipa thu, chukit le, phat bat taona, Mission Chairman, aman taona mun ahin, ama chunga kipa thu kisei. Lemnu thusei hi abepa ahin, lemnu thusei pa chunga kipa thu akiphong in ahi. Houlimna, kin neite, in nei, kin neite, kitina ahin, houlet ahin, nemna vei ahin, kachapa, Thanglianngam ahi. Jesu kei tauvin, amaho chunga kipa thu kisei in ahi. Chule, maicham sem anu, ama chunga kipa thu kisei in, chule, tilkhouna le vangthum pehna, Reverend Jamkho Haokip, Gambih Pastor. Ama chunga hin kipana seijou lou akiphong in ahi. Chule, tute phatna hung houlim ho jouse, thilpeh nei ho jouse, amaho chunga kipa thu akiphong in ahi. Vahchoi la sah hi Ngeinu le Veipha amani ahin. Amani na phat mantam tah dalha hon a, hiche vang hon a, vahchoi la hin sahpeh u. Hijeh hin amani chunga kipa thu kasei in ahi. Tua hi kipa thuseina ti chu kei neipi u ahi. Hichea hin, phat mang kachai kah in, katapa Thanglalching le aloinu chu hung in tin, anaopa hon phone hung sei. Chubana anaonu Veinehoi in jong thilpeh khat kanei nom e tin ama. Ngangam apu um le kipah di dan. Apu manang le kipah di dan chu kavet le. Kanu bui ding ni apu thim in. Api be hung tou thei ni le pu kit api hung tou thei le. Hijongle tuni hin ponsil tampi nape uvin. Kei vangin api le apu kimelchih. Amani memorial dingin sum joh hin peng kating. Pulanga lhun teng le taka hoi tah khat le kamesh hoi tah khat ana kikhui in tin office a kai ni masat ni a ana kichen dingin sum hin peng e. Bu neh lampang chu le ahung availhunna in a. Thinglhang a chu poh kane hanin, kane chanin, kakine li di chan hanin. Chuchu vailhunna hin tu hin, api le apu memorial dingin sum joh hin peng e. Numei hoi tah khat la sa, lungli sel, mai thei bong jong lang ka thang. Akap sa ka ti chu. Tuna hi. Lungthim kap sa ka. Lungthim o se su tabang mai. Kilang jong le na. Abon ma ha kipah sa. Kipah soh kei. Kin neite nu le pa chu na kap, akipah a chu. Sa le langa u le nao hiti phante tiu chu. Ahin ko a. Ahi. Hicha chu, tu hi jong le. Kam khat khat be cha jong le. En ne khom u te. Non khom u kipah khom u te. Program an gon. Hiche gonna chunga hin, amin pha ho jouse. Nahung soh kei uvin. Kipa thilpeh jong nanei uvin. Thuman tamtah tah jong nasei lou uvin. Kipa um lheh jengin, lungmon um lheh jengin. Hiche chu ahin, hiche chun. Tua hi kikhen hung le, M hung le. Gore la, gore, dai kai han na. Hahsatna le, lunggim tam lang le. Kipah tah a, akeu a kile, nelou a kile, umlou a. Ibonchauva, ineh kho kei lou e. Kan kho. Oi, man ta, nelou a ti, nelou a ti ho ta, aman mo tu. Ya chu. Ai. Tuna hi. Agel na ni koi phat la ka ham thei lou ta chu. Amasa la chu pansa le. Met tin nuisa lou kati. Tahi. Jingan ma kane hile. Kiphalou banga kakilan manga kati kasa. Kipi che. Hung gun tuna chang tum mu ko ati na ma ko. Kei ang chu. Ai, imai hi ang lang. Ta ta pa tuna. Bol lou, bol lou. Sei lou, sei lou e. Ni lou kai bol e. Chuti chu hin tin kasei ma chu. Kipah tah in ne soh kei diu ahin. Kipa thusei na nga na chu. One, two, three. Ka kipah e, ti soh kei diu. One, two, three. Kipa thusei na lo tai ne. Kipa ume, iphat nu houlimna hen lang lasahna imouse chan chu tan tin. Abul a pat na achai chan eipui lhung uva Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi la khat isah khom diu ahin, mipi la sah khomna. Houbung la number 28 chu ana hol uvin lang chu isah khom mo, isah khom diu sah chai chai uva ahile. Thangvahna le ankong taona Upa Khaimang EC aman in neipi diu ahin. La chu anung langa um ding ahin. La kin kichai chai ahile, itou tou nauva itou diu, bu hi hung kihom tho ding ahi ti chu mipi ho koma hetsahna kahin bol ahin. Ding u hitiuvin, la sa u hitiuvin, la isah chai chai uva ahile, taona mang ding Upa Khaimang, ama chun taona in manpi diu, iphat nu hichan chun hi ding ahi. Keiho cheng nei kou teng le. Vantil eipui tou ding hung chu. Anung jui ding kipah a. Christa toh vaihom khom theinan. Tonsot gimlou van gam a. Kei jong program a min ajao jeh a chu kala a chu kahung din lou ahi. Ka Pathen sei chu kipa thu jong kha tan jongle, aman jong ina phalpi kit in tin. Ama ahina pa hi keihon kaneo lai uva kana vet be pau chu tuna hi an bol doh ding tam kan ti kit ule an ngavang lah kit in. Ama hi joker mi toh thim ahi na. Toh na toh thim. Kaneo lai uva association kanei phat ule toh na panga kisai di di dia kinui di. Ahivanga kala na hin akia kakichat kit. Ama hin lim ni apo. Tuni hin alim jong akikhel nai pon. Ama chunga, ama jong Pathen phattheiboh e ti chu kan sei masat hen lang kasei nom point hi sei tapong kating ajeh chu kamasanga hon asei sangan sangai tan. Hichu repeat kabol kit ding, hichu kin bol dang kating. Kasei ding point hi asei kha lou vai le sei nge ta chu kadin ahi na. Ahinla, tuinom haosapu, U Thangjang in, ahin seina point a chu, kasei nom pa chu jao ta chu. Hichu thah sei jao tang kating. Tuni hin Ngangam ho loi hi, kei Salbungang kahi jeh chun kho khun, kinol ang kisutu jeh mi dai le. Kei chun, mi lah a kicheng hi jeh chun, upate lah a kicheng hi jeh chun, amaho ngen hin atao kati le, anung le, khom khom a kiti jeh phat le, icha inao te ngen ahi jeh. Hia chu khat chang kihe jeh lou, na, anung phat lou hen kahe jeh hi in. Ken tuni hin, alolhinna chunga hin keiho jong akipah lah a chu pang kahi jeh uvin, kakipah nau chun vetsah uving kati. Chuti la taona hin nei, kanei ding hin tin, thilpeh neocha jong keihon jong kakipah nau hin vetsah uving katin. Hekin loinu jong ahung in, ahung jouse chu hung vo. Mi jouse, mi lah a bol bol le, bol u ti. Lungset them, ngailutna dim, Hepa, nangin kahinna ho neiloi tampi uvin, adeh in tuni program te ho abul hung kipatna hi hoiya kon ham ti kahe uvin. Nangma phattheibohna jal ahi ti kahe uvin, jouse jeh in nakoma kipa thuseina neilou ti kathangvah u ahi. Tuni ka program te ho jong gol le dai kai hen lang hijongle, akimangcha ding ho jousen ama ama mun cheh lo thei in nakoi in, kakipah nau jal in phat ho jouse jong hi kipah thanom tah in navah tah in kahin mang khom thei u. Hiche chan chan neipuihoina ho jeh chun nakoma kipa thuseina kathangvah u ahi. Tuhin phat nunung pen in insung mite, angailut chang ho, nehkhom nonkhom mi dinga ana bol ho, tahsa ngaichat subulhit theina mei hilouvin, hiche kaneh kadon u hin kilungset kingailutna manchah a, tunia hiche kipapina hung kalson ho jouse jong kipah tah a naphattheibohna kadon nau ahi a, ka inlam cheh u jong nangman damsel a kahung vaikon doh banga damsel a vailhung thei cheh dingin phatthei neiboh ding ahi. Mihem hijeh a, deisah val jeh a, seikhel seival um jong le neingaidam un lang, tunia phattheina ochang hihen lang, navahchoi la ogin ho hihen lang, ipi hijongle kabol jouse hi nang loupina chana nachate a dinga vang le ham kadon nau phattheibohna, anuval cheh in phatthei neiboh tin, thil lhangna jouse ngaidam thum pumin, athisan a eilhen u, eingailu pen u ka Pakai deitah Jesu minin kathum ahi. Hinkho tuipi kinom huipi hatna tua, bangso a kingaito a na lungthah te, na phattheina jouse a panchan sim in, Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te, na phattheina a panchan sim tipsa hao sei thei lou ngaito. A hao jo jou lou phattheina chu sim in. Toh phat manna san ding vana a tam e. Na phattheina a ban chan sim in. A min sol lang a ban chan sim in. Pakai jinna bol peh jeng se chu. Pakai thilbol jeng chu kidang san nate. Ijeh chun gim genthei iti hah jongle, lunglha hih in Pathen a chungnung pen e. Phattheina sim in vantil in na ngah na. Na lam lhung keiya na lhonpi diu ahi. Na phattheina a ban chan sim in. A min sol lang a ban chan sim in. Pakai jinna bol peh jeng se chu. Pakai thilbol jeng chu kidang san